yende paro al-ahkamu shar'iyya. Ama zila ikao zitsudjwa ni baadhwi ya wandru, woyamba djau, fulani amba djau. Zila ilmu ikao, ngudjo urenga, zo tsi mbi. Ama ahkamu shar'iyya, mfano, ngadjo ni upvira mfano radja ndja harumwa tafsiri. Eka leo harumwa zinu za hadithi, zinu za hadithi. Rambe zititi kabisa kabisa. Shiyo mathalan apvaha eka wangalia Riyadhus Salihin. Shiyo ikawe mwinyi ya shitungu, ha niya ndjema, kana ikhlas, ngoni mwa wandru wakana mafahamu, hakuu, Al-Imamu Nawawi, yambisha uka adosoma fani 11 haina usiku. Na kauzelewa. Na imamu, harumwa fiqhi, imamu, harumwa hadithi, imamu, harumwa lugha, ndo dali haku haku. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hadja tunga shiyo shila shiparao Riyadhus Salihin. Eshiyo Mngu ashinika baraka mana, tegemeaneni ye mwinyi ati. Shona aya zindji za Qur'ani. Shona hadithi zindji za Mtrume. Shona kiswa zindji zapvira wakati wa Mtrume, nana zapvira kabla ya Mtrume. Shiyo shema, kasina mushkila. Ama ngapvo shiyo shiparao Bulughul Maram. Ikao labda Riyadhus Salihin idjwaniswa nkado mfukare, ngeze nkade zikiama nde za Bulughul Maram. Eheli zilo zishashi. Ze nkade. Sha Ibn Hajar al-Asqalani. Wendo ko, kidwa mndru kudjwandisa ndapvi hende ndapvi, mana Imamu Nawawi mndru zo hamba, ama woyi, mndru ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amnika pia, pia, pia. Alhamdulillah. Yenda tu wanazioni wakubaliana. Kare karamba Al-Hafidhu, nde udjuwa ze hadithi za Mtrume amu apvo ndaye wa iti. Basi no vumbwe le dzina. Yakamba Al-Hafidh apvo ndaye wa iti, harumwa dunia. Ilo wa mzaya, no wa otsi ndo watsunguwa, she mabani yahe, ne mafundi wahe, waono le fahamu lahe, waono ke swifa iyo imstahiki wa iti. Ye namna kana. Basi Ibn Hajar al-Asqalani hadja tungu shiyo tsi shila shiparao Bulughul Maram. Bulughul Maram. Sha wandru wendji utsudenda mbio usome Riyadhus Salihin na zio zindru zidunga hapvo ze nkade zindji, hapvo zilo zinene, hapvo zilo. Sha inu Bulughul Maram. Inu Bulughul Maram al-ahkamu shar'iyya. Izo Mngu amba zifanyiwa, nizo amba zitsirendwa. Nizo Mtrume amba zirendwa, nizo amba zitsirendwa. Iyo nde iparo dini. Apvo mndru adjuwe dini. Ngo masala mendji, esha mndru atowe mawaidha hata muse masala ya hukumu za dini. Basi, yazame yanu madji yatofa. Na masala basitu, yatoka yapvi. Mangu. Aunge kamwe usomo, mndru usoma sha nde ahkam. Kale wende undru mndru usifu ndola, no itola mawaidha, no remo udjo ifanya. Yapvo katsi muhimu hano la udjo wambiye ezi minyao ndola. Mana ola nde uhonesa, zindziya utoka upvi. Na ngamdjo one kani ndja pvanu ka kweli, hakika, leo ngarindjiyao, akamba zila ndami, emambo zinde o ndami, etsi mwambia nekeza nde, zo muhimu. Samba, ndjamba zila zirantsiwa, ila mirongo ya Mungu. Sha zo angalia, eli Mungu yapanga ulemengu wa. Leo kanga pvo djini au shetwani, itabisho mndru, wende somo surati Yasini, e djini yotso kama ngiyo bangazoni, yotso dasi. Opvanu ndio shangane kawa ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Wandza washangaziwa. Sheka kadja shangaziwa, apvo basi. Nazeni. Au ndo pvanu ndio ketsa mbapvi. Sheka msomea Surat Bakara, Surat Waswafat, au Suratul Jinni. Ndeni pvanu yadjo eshelezwa adhabu, neni pvanu yadjo tsimbiziwa, neni pvanu ngadjo sifulwa ku, neni pvanu ngadjo sifu malaika wahe ne mitrume, yapvo djini yo ngedjo tabi. Swafati, baada yo na swifa zindji za mitrume. Yapvo lazima tabi. Baada yo swifa mitrume yako. قال تعالى. Mwenyezi Mungu. Subhanahu wa Ta'ala. Amba Mwenyezi Mungu. سورة, ye sura yinu أنزلناها, risisi. وفرضناها, rifaradhisha, au lazimisha, ze hukumu zilo pvanu zirumilwa. Sura pia usiso Mungu. Nani ufaradhisho Mungu. وأنزلنا فيها, risisi, wa mwizo. آيات, aya zindji, بينات, zapvenuwa ze hukumu zandzo zirendwa, لعلكم, wenda nyinyi, تذكرون, mwesheleye, yaoka kapvatsi pvahanu mndjo wewa, badi ze ndrongoo zinu pia zipvenuwa pvanu. Kapvatsi zafumbwa pvanu, kapvatsi zapvambwa, sha ze ndrongoo pia zipvenuwa pvanu. Sura yinu, mdrona yo usoni, ze sharti za wenda dahoni, ze sharti za ulila dahoni, ze nkado mndru yakwenda ha mndru, ze nkado ko mndru kende ha mndru, eka mndru kudjukiri yapangwa ni Mungu. Mana nga wanadamu wabutaliha, oreka wambweza Mungu, oreka wambweza wo wanadamu. No. Katsina elewawo, wala katsina andzo yafanye. سورة, inu sura. أنزلناها, raisisa. وفرضناها, raifaradhisha. Asli ya sura, indikao shende hata shitamu yano, ya wapvanga rendo undrwati. Yongo metsena. وأنزلنا فيها, risisa harumwa iyo, آيات, aya zindji, ikao zikao pvenuwa ze hukumu izo, أحكام جليلة, hukumu ni tukufu, بينات, zapvenuwa, لعلكم, wenda nyinyi, تذكرون, mweshelee, ndatsi djwamba zinu, ndjaka udjuwa pvaha, usango djuwe ze ndrongoo. الزانية, mwanamshe mfanya zina. Mfanya zina mwanamshe. والزاني, ne mndrume azifanya. Eka ithibiti kawaparisiwa. الزانية, mwanamshe. Aundria na trendwa sha ushamfu, sha utsanganya na mndrume pvatsina ndola. والزاني, nane mndrume uzifanyo. Eka waparihana. فاجلدوا, na mwareme, كل واحد منهما, haina mdzima harumwa wo waili. Randze mwanamme kadjaparo lola, na randze mwanamshe kadjaparo lola. 100 جلدة, woremwe mbuda 100. Ze mbuda 100 izo zikoremwa, yeka urema tsi nde mbaba ye mndrumshe, sha eka urema nde hakimu. Ondo lambwa imamu, dhwamana. Ohuno haina mndru lo harumwa itsongo tsodjipara imamu ambiza mndru zinu. Harumwa sharia ngapvo ipveve. Kakale o mwanamshe, baba ya harandola, wanomayi wa harendola, wanduze wa harendola, yawe umbizo nde imamu. Ne imamu ndola wandru wontsi pia watsangania wamba ka wendo dhwamana wa. Usilamu kwa kubali namna iyo, mana mndru ola harwa ndrongoo zindji, montsi wandru pia ndo mtsunguwa, mbili ngudjo kamwahara kantsi zo kapvanu tsi doro aria, mana ngapvanu wantrendeza. Sha pvao wedzi wao, haina mndru lo makulu hari nde imamu. Pvao imo kwatsi ngombizo wana wana. Na wandru watsona haya, wadja wawanika nafasi wandru waka kweli wasomo, ngwaona haki ufanya izo. Na mapato tutu. Bari ngudjo nikera 50 euros, 100 euros. Mwanadamu upvunguha swafi. Eka sa huzuilimu, ba ye henda hata mpaka honde Mungu. Eka shindru uredi tsena. Yo mengoni mwa madéprivés. Eka ilmu huyuzu ha pato la kibinafsi. Ba Mungu etso utsuweze ngwata udjo hondane na wakushindi udjiziya tsena. Ilo dja pviza. Mana ilmu yo swifa, swifa za Mwenyezi Mungu. Ilmu yo dzina, harumwa madzina ya Mwenyezi Mungu. Al-Alim, huwa Allah. Wa kana Allahu alima, yo swifa ya Mwenyezi Mungu. Basi eka wewe, haina wakati wewe. Yo ndo pvanu paro imamu. Ni mana kuwa wazungu weshe moya imamu. Yo nde katwariliyo. Ngapvo wazungu welewao Usilamu, hanasi, dingo djao laka, asi tso zala zisilamu, epvo mtso udjuwa. Wani wani ukiri. Epvo mtso udjuwa. Pvanu Maka wakausiha, na Madina wakautsangaya, ngapvo wandru ya watale watso udjuwa. Ngapvo wandru watale watso udjuwa. Ngapvo mfaume Maka, entso wandru wakaudjuwa kabla kadjasoma, mwananya wanu. Yetso amba, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatihi." Wazalwa Maka. Sha hata, mbapvi ne mwana. Sha bado, hao ndo watawala, pvo lazima watawala. Hao ndo pvanu Waislamu. Hao ndo pvanu dzina la imamu lidjao. Inge tsi ndizo ya Waislamu, ndjoka inu biashara ya ndrabo, ya kweli. Kaina mndru ulo pvanu, yapvo itso ya we imamu. Ila ni mana kula hatru, masiwani, ola kadhi, ye utsungu wa baadhwi ya wandru waliungo para manaibu, ye watia umidjini ka wengo djofanya djao, wengo djofanya djao. Na ale masikini kandje pvanu pva. Ndrongo ika ngazika wao zotsoka wapvi. Mana ale waka ngala mndru udjuo hula mdjini yenikiwa, ama leo ngwatsunguliwao wandru, kauwa mndru dunia yeka rireme mrenge u. Renga ubayi rirongo wandru sisi. Halafu le dzali si. Warengwa tabuta. Kawa la yusmin wala yughni min ju, hadja kantsi pva. Wadjo mdjinga. Wafanya nonga, watsore hanya kona ntsata. Basi kalafu. Si yapvo. Ye mengoni mwa ze ndrongoo ikao, ndi. Idhani, yo tsi haki. Mana utsofikiri wanashe watsoka mbizwa masi, eke ni mndru lo harumwa itsongo tsombiza. Wakati tubaki mwana msho. Noka mndru ikawa ni kwa sahero, ze kantero yazifanye, yado zindjiliya hata nike mndru mwendza hanyu andadji ko ngudjo mzimie madhambi pia. Ndo mndru wa mdji, mndru mwadjao. Sha ndo amba kweli fulani yasoma. Kweli fulani yasoma. Ana pvala hombeso amba pvi zila. Zila nkudi zila. Aliswa zila, eka tsina. Ikhwani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haina mndru ahuze dini he dunia, yeka fu Islam. Na Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, insha Allah Taala. Mungu amnikeni subra. Mungu amnikeni subra. Ango ndo enda na randisera za ndrongoo za kawaida. Uzunguwa. Leo uzunguwa ibada. Uzunguwa ibada. Eka nge fanyao ila ruke. Na ila ibada baada nge fanyao, ende ukantsi, ika ulazimu umwambiye ola mndru, ka mimi tsidja nzunguwe. Eza hangu ntsina hata, utito mwambiye ola. Ati zo kantsi pvala, eka ye mndru mwendza roho dhaifu, au soma zile pvala hata, no letsa, no rere hata, uka pvala ngodjo communiquer inu, ahumwe mari, ye otimizi, mwambiya ka, marahaba mendji, usendzi ya wendza. Ngondo mtsindza tama. Labda nge ukamwambeza kweli, adjoka adjuwa iwe hendao. Ngusomo zindru, sha zindru yadjuwa ka ngusomea khiyari ya. Ngarizambao baadhwi ya wandru walio namna yapvo. Mimi ngamwandzo mzungu. Na watoto masikini lazima naamba, kapvana wana wanu ili mwavukishe. Natizama. Ka baada na idi ngadjo ndilo wanazioni pia. Je vous promets et je vais le faire. Tizamba ngamdjofanya. Inshallah. Nge ntsanganye no wanazioni wa mdji unu wontsi pia. Haina mndru yarenge mbapvi yadjo shinda afanye. Ye uzidjuwa yafanye, ye utsina hata asomesiwa, ye ulo na mbidi yaunganiziwa, sha rizimo mndru ulo harumwa entsi inu. Kautawaliwa ni ujinga. Fi kulli makan. Harumwa entsi inu. Wandru warende naye harumwa entsi inu hata awo hukumu za kiislamu. Apvo esa iyo, yadjo vundzana, haina mndru yarengo pvanu yadjo shinda yasaidie Uislamu. Apvo esa iyo kwa Wakomori ndo djwamba ngasina dini. Mana apvo risomesa wandru, relawa ngwadjo isomesa. Sha na wake wanazioni hata randzi kwatsushinda wasomesa, ilo picha tu. Wo wandru tsa wadjihada hawo, ka wo wasomo, na kwatsina wanazioni, we hifa, yapvo elimu ifu, otsi wandru, wahindru. Eka ngwafanya ukiniambi, yapvo udjo wana mza Mungu. Tsina hata wamba ivo wadjoka uredjei. Sha pvo tsi wanu, wo tsi ndo ufaume uko vumbulwa. Isho tsi nde sheo shiko hamba. Yo tsi ndo utukufu wa elimu. Utukufu wa elimu ndo ka wisome wanu. Wo utsiyo wanu wala ngwaisomesa wa elimu. Khalas. Naam. Awo ndo pvanu mndru akofanya. Ameka mndru ngena. Sha katsandza mndru yake niyo. Na wakati kumndru katsushinda mada hunu. Mndru randza somesa hata randisa. Alhamdulillah. Inu darsa tu. Idjo Ramadhani. Na wani djo mkinisha wandru wendji pvanu ngwadjo tafsiri. Sha watsodja badali inu bangazo. Waendjeza uweshiye, hawatso makosa. Wasoma. Yaani mndru kutsamba ine ala mala taalamuna. Izo ndjuwa kapvatsi uzidjuwa. Sarifu. Sha ritsaha mpango wa unu hata, unu dziro, unu la. Mafundi ngwao, sha wabale elimu pvondze uhudja. Sha pvanga tu ini kadjo wana. Rendo wanika pvatasi, ngwao hazini. Rendo wanika pvo djioni, ngwao stage. Ngena ripange ntsihu, ngasi likoli. Idja wakati, ngasamizo nele djuwa. Owendji walola, ngwangalo ndro shao. Owendji kwadja lola, ngwangalo misomo yao. Au mpaka ripange barnamaj, ikao ketsu wa gêner upande wao neze famille, ketsu wa gêner upande wao ne misomo, ketsu wa gêner upande wao neze hazi zao. Tsi nyama. Yetsi leli raka usoma pvatsu. Kadjamba mwende mwasome, edjo kautsaha elimu nanyi, mpaka ndo wakati yeye andzao. Sisi mtsu raka uyandza, latso wakati pia no rihundru. Leo, randza riniko wanu, au no pvanu wale mitihani. Ndio randza riniko wanu, au no pvanu wale mitihani. Ye ikhwani, khasatan, ya Salama Taabani. Na haswa sisi, mana hale, heni mwana asoma, mndru tsamba ka, ngenda wane fulani wendjeze mbapvi, ngenda wane fulani wendjeze mbapvi, ngenda mahala fulani usome, ngenda fanye djao, ngenda fanye djao. Badi leo, mwana ngiyo ndziani, wapviri mahala tu. Mina mwanangu kwedja pvanga mdjo wona. Yasiseze rangu izo. ya lugha ya Kiarabu, itsona nahwu, itsona balagha, itsona swarfa, itsona ma. Sha, tsena watsi dja, wonde utoka uka contrôle waho wewe. Maskini. Haleka mwana, nde mndru tsamba enda wone fundi waho wendje Zimbabwe, enda wone dja, wone dja, wone dja. Sha wana pva, mndru kutosheru. Ngapvo apvo, ngapvo ndrongoo zindji, ngapvo wendao wahundru, ngapvo wendao wakaka wahundru. Ngapvo siasa ngu. Yaani, hayi mwa Masri yo kapvatsi mdru ihara. Sha neka mndru ayihundru. Neka mndru ayihundru. Montsi ndeka endelea wanazioni wema. Mbili ndeka pvaye yanikiwa ye mwema. Yatetekeleza. Sha lawana na masala ya kisiasa, wandru wasoma hindru apvaha, kwatsuruhusiwa wasomesa harumwa ze université za misitu. Mana wandru wambo zinu kazirendwa, zinu kazirendwa. Neni mndru wambo zinu kazirendwa, weka kapvanu. Yandza mboka kutufu wa dhania. Haina mfanyao kwezi nganyina haki. Haina nini mzifanyao, nganyina haki. Hau ndo pvanu pvane pata. Sha kapvatsi tusukutia. Kapvatsi laini. Meshe nelezo usilamu wao kahumo wenda. Sha alhamdulillah. Yatsi ya ndani hana Iraq, ala kulli hal, al asru dhahabi, mane madhhabi pia yapangwa Iraq, omswahafu wandziwa Iraq, ze hadisi za mtrume zipangwa Iraq, e lugha Kiarabu ipangwa Iraq, e khati rumi yao, yo ya Iraq, e alphabétisation, yo ya Iraq, haina ndrongoo za usilamu pia zika Iraq. Ila ntsi nkuu ya rwazi ndji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya namna. Izo pia, ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaanlia ezumbe zahe. Basi apvo apvaha, rikautsaha namna yenga ridjofanya, hata wana wa pvanu wasome ya ilmu ya dini, waisomese. Apvo riko pvanu pvaka rili riwavukishe riwatowe harumwa ila mihono rirawo ilo pvondze. Leo haina mdzadze radiso na sina. Mwana ya mwana arenga bubu ya pva. Badala ushukuru ye mwana ka alhamdulillah, nge djumo haraka pvanu usilamu nula ndapva tadja dzuba pvanu. Na pvo lazima apvaye ndo, she namna apvaya, yapvo ngudilewa ni wandru fulani. Wamgidewa, wamaadui wa Mungu. Mana pvala adui waza kapvone fundi, pvono wazaye mndru. No wazaye mndru, ndo wahu wahe. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين. Sha ngwendo wamtowa, harumwa ye amri ya wamzaya. Ameni pvanu mbaba wadjo unika tsitsorenga ule. Haina mbaba mdzadze wadjo unika, yapvo ngudjo undada. Ende yatume zahe. Mwanamshe atsulola, undona. Na imagine ka leo, ye mwana wa katsudjuwa mahala ne mali uirengao. Hau ngena dhwana kayo ya nkude mali uirengao. Sha wende mbaba, yende mwana atsulola. Enda afu ngudjo itwanda. Basi ikhwani, angalie mbapvi, mduzi so wana. Tsumona pva hijabu ndjema, amba mashallah, mashallah. Awe yatsi mahaya mndru yalo harumwa le bubu ilo. Rudjo djipvwa sontsi wapvaye ndo. Na yende achoka ulazimu. She yamvaza ndo. Wakomori wendji harumwa entsi inu. Watsu hata zislamu. Watsi zislamu. Wakazo kofia. Wahadao malabana, wo wadunga waswali. Sha watsi zislamu. ليسوا بمسلمين. Ya Mwenyezi Mungu ndio rihifadhi, insha Allah taala. Na Mungu atusoma zinu pia. Na sura tuna anzalna, sura inu risisi. وفرضنا, rifaradhisha, وأنزلنا فيها آيات, risisi aya zindji. بينات, ngazipvenuwa ze hukumu zahazo, لعلكم, wenda nyinyi, تذكرون, mweshelei izo Mungu yamwambiani, kazo kazirendwa, msizirende. الزانية, mdrumshe mfanya zina, yafanya ke maesha hendayo, ngutsokantsi yalinde tu, e udjo hudja, والزاني, na mdrumme, ikawe twabiya nyi shafu iyo, hahaniyo, فاجلدوا, na waremwa wo waili, كل واحد, haina mdzima, منهما, oharumwa wo, 100 جلدة, woremwa mbuda 100. Mbuda 100 izo, zoremwa wakati munasib. Eka bwana linde iveri, bapvo eremwazo ngudjo tsunihe ngozi. Izo kazamba. Wala yeka bwana rilinda tele djuwa lipvatsize, besa yeremwa udjo se adabu ya. Sho angaliwa wakati mutadili walingana ikao wakati mwa. Ze mbuda, e mbuda yakoremwa yo kena isonkwa mdruduni. Hauziba, kana rimreme inu bado ridjo mkaza pvahanu. La. Yeremwa mbuda ya ndrongo wa kawaida. Sha kawaida, he mahakama idjo enda angaliwa, yo tsi mbuda ikao yetsotongolwa haremwayo, sha mbuda ikao wandru parwa, wende wayangalia, wangalie mesure, ne mbuda yo keka ya madji, mana weka ngiyo ya madji, awesa iyo nde mana rambwa leo ngarisoma al-ahkam, al-ahkam shari, eka ngiyo ya madji, awo ngedjo kanene haku, ngedjo ka, ya nguremwa ne mbuda, nguremwa no udzirwa e mbuda tsena, ngedjo ka mbuda ya madji, yo nene, ane mbuda ikao ihunu ya kawaida. Mbuda, sha eka ngiyo ya madji, awo ngerumia e rutuba hayo tsena, udjo adhibiha zaidi. Ene masharti ya mbuda iyo. Ne mbuda iyo yorengwa, yonesiwa wanazioni, wasoma, waiwono, wakubaliana niyo, idje idoremwe wanu. Mwenyezi Mungu hamba, windi atsulola, ni atsulolo. Wana harumwa e lugha, eka amba albikru, yawo nde mwanamme atsuparo lola, albikru, nane mwanamshe atsuparo lola. Harumwa e lugha ya Kiarabu. Eka amba athayibu, nde mwanamme yaparo lola, hau lola mdrumshe, athayibu nde mdrumshe yaparo lolwa, hau lola mdrumshe. Harumwa e lugha ya Kiarabu. We mndru atsuparo lola, we mndru atsuparo lola. Tsi nde alola rantsi, wala tsi nde alolwa rantsi. Ye adabu yawo ndi. Baada pvo tolwa mdji. Sheno mtolwa mdji, idja hukumu ya uka. Epvanu iwe henda uka tswenda azidi mayi. Itegemewa, sindanga ndo. Iza irumishiha, idja harumwa ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Sha ngarimbe honda hu. Nze hukumu izo kazina urumishiha. Unu ngwarumiao hindru shiparo droit. Eza Mungu izo tsi ndizo amba zirumishihe la, ungwarumiao zahawo. Wapanga zahawo ndizo warumiao. Na izo ndizo endelao nizo. Na hasba ilmi, ze hukumu zinu za kisharia zamba ziremilwa, wandru waka uzirumia ha ndzia ya kiviolence. Mana nyandzo shila shongo ya ulilia ndo ya uliliwa. Wandru wadjeni pvanu ndo kutsoka zwa bunduki. Wetso dju. ولا تأخذكم بهما. Wala itsi mdengeni oharumwani. فاجلدوا. الخطاب للمؤمنين عموما. Yamri inu kana waremwa bo Waislamu, na mreme wawo. ولا تأخذكم بهما. Wala mtsirenge oharumwa, mtsifanye رأفة في دين الله, mtsifanye irumbi. Yoka, Tsireme bo wana wanu masikini, nariwasikiniye. Inu kado ya handani. Sayyidina Umar akaurongoa amba uka بأن الرجم فريضة في كتاب الله. Pvanu ufuwa bwe, iyo amri ya Mungu. Harumwa ufuliwa lebwe. Mana pvane lebwe yakamba Mtrume tsi nde Kur'ani. Enda ila ramwambiyani. Ke ilmu ilindzaniao hukumu zirumishihe. E usul, إذا تعارض نصان, eka ziremana hukumu mbili, Mnyezi Mungu amba, فاجلدوا كل واحد منهما مائة جلدة. Haina mdzima hawo naremwa mbuda 100. Unu Mtrume amba naremwa nafuliwa mawe hata adje afe. Yawe hukumu ndayi? E hukumu ndo ukaya, ya Mtrume irengwa ka wola nde yalola, yalolwa. E hukumu ya Mungu ilo unu irengwa ka wola nde yasuparo lola, ne yasuparo lola. Apvo ze hukumu zo mbili ngazipvirao. Apvo ndziro kabisa, nda ila ya ukaya ngakana mdrumshe. Basi فاجلدوا, inu khitab, kana mwende mwawareme. Sha wana waremwe, pvale mndru mdzima, ndo atsi ndo utsanganya mdji wamba ndo wareme mndru mdzima, ngudo fesa iyo. Sho kana mreme ndo kayo haki yahanyu. Na wo pvahanu tsena, ramba ngaronesa ze ahakamu sharaiya. Pvanu baada zirendewe mwanao, kuna utso mrema wewe, ba we mbaba. Ngwamba aremwe mbuda 100, apvo ngamumremo zitsi ndawe wewe ndo. Ngandzo haki. Ngandzo hakimu. Ye hakimu ola nde udjoko mrema. Heni dzina djoko ka, eka wandru watsanganya wamba we hakimu. Wola nde udjoko mrema. Na wola eka ngumremo, kana umparo idjumbani, nde atsatsa ya mreme, sha ngandzo ike usoni mwa wandru. Waremwa wandru wawone. Ka wandru washafu. Wandru watsona haya. Wandru walesha mbwani tsa wanu, ngwadjo waremwa ze mbuda zinu. Apvo ndo pvahanu ye hukumu iyo iko pvi. Ndanengeleo, haina mndru yahibamba indru ya ngotso mngo mhono. Ya ukati atu baki nkundwe hunu duniani. Sha ngombiwa mahakama, ye mahakama yo na faida, ane mahakama ngadjo amba linda mbapvi randzi, mwezi wa handani, wa pvili, wa raru, yende ili pvatsu sisi rifanye wapva, ne hakika ngapvo faida yo amba linda mbapvi. Beshe ndrongo kutsuzidjuwa zo udjile sayi, izo hukumu rakanizo, mi na mdrume wangu, nimwandzao, yanandzao, tsimwamba adjara, tsimwamba mi mna idjana, tsina ushindo stahamili. Rifanya te mdrume hadja, mdrume hudja, hadja mndru pvala ngena mdrume mndru hadja sa mtrende. Zo zidji, iyo piya nde linda, nde linda. Pvadja wasa, warisamiza, mbe mdrume andentse, mbe rilindi mezi mili, miraru. Ha? Ngiapvo pvanga djonga landzia ni ndrwadji, ridje rundu pvala ngena mwana wa mndru mndrwadji, hombani hula, akandza adje akaze mdrume, pvo dju pvala. Idhan, haina wakati, mahakama rarenga wakati, ngariwono aibu zindji, ushafu mwindji ikao ndo ufanyiwa no wanu, ila istibra, ula muda ikao, mndru twahiriye rahmi, iyo ndo pvanu ikorumishiha, e lugha iyo, istibra nde mwana mshe ka, mpaka wone damu, au utoka, katsone damu ngena indi. Sheni pvanu pva swibra, ngarono aibu ako. Haina pvanu sisi rauzisa, o hawo, ye pvane mwana mshe woyedje, eka ri ndo mndru mwadilifu, urambiye ze sababu zika zindji au zindji au zidja. Eka ri ndo mndru dhwalimu hama ndaye, ze lugha wizo zotsorambiya, ka we mwatru mwaminifu, we mwatru djawo, we mwatru djawo. Eli ratsoamini mwana, si mtsanganya naye, no ena hadisi yandzo unda kande elila, pvala lo la ramuzisa, ye dhwalimu, hadja tsanganye tsena, nola, sho alhamdulillahi rabbil alamin, ngero nisa zindji, omva u. Idhan, واتقوا الله ويعلمكم الله. Heni sa mdjora Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ndo mbenuliani na umdjuzani ndrongo zi. وليشهدا عذابهما. والزانية، إن كنتم, yeka nyinyi, تؤمنون بالله, ngamwaminio Mnyezi Mungu, واليوم الآخر, ne ntsihu ya mwiso. إن كنتم. Iyo para sharti. Eka, yaani apvo utabadi, harumwa ze ndrongoo. Tabadi ya hadithi ya Sheikh al-Islam, Ibn Taymiyyah. Kabla ya mushkili, hawono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa tabibi. Halafu ele hawono Mtrume harumwa ila tabiri, ndo ka Mtrume yende hata ngapvo ndrongoo zindji ngizo mushkili. Pvahe hauzisa Mtrume harumwa ila tabiri, hamba, ya Rasulallah, epvanu mushkili uliyo ze ndrongoo zi sheidza shilo pvala pvo harindi. Hamba pvala ngapvo djanaza zidjao, ile zisilamu waswaliya, no wandru hata wo, wo tsi zisilamu, wo makafiri. Sha ngadjo imiswa pvala, yamba imamu ntso mswaliya. Pvauzisa Mtrume ka, yapvo ne waswaliya, yapvo ne ambe, pvamba mndru tiya sharti, harumwa ze dua zaho, apvo ngwambo ka, اللهم إن كان مؤمنا فارحمه. Hebo Mnyezi, eka ka muumini msamihi. اللهم إن كان, hebo Mnyezi Mungu, اللهم اغفر له وارحمه إن كان مؤمنا. اللهم اغفر لها وارحمها إن كانت مؤمنة. Eka pvanu aka, yo ujuzu mndru atre sharti harumwa dua. Eze dua romba wazinu na ziwaswili wema. Na ziwaswili wema. Mana Wakomoro na kaida. Paro kamala, rikaomba dua hale, takriban na maka sina mashenda. Basi waisha mzinga udihi, na hari pvala mngazidja kanga waomba dua, ika djua mba ndrongoo mbi. Umzinga uka uruma mndru sa iyo. Pvala mzazi mupva namba jana jamali. Mana pvala karibu dua. Uwo mndru ufo, amba ka. Sha pvala wakati wo pveha dua mndru kadjua mbapvi. Apvo nge ndjadjo minyeza hangu, haza mndru ntsotsa ni mndru we. Amba jana jamali. Ba, uwo mndru ufo apvaha. Ambe zo ntsotsa ni mndru we. Sha mimi, ntsuminyeza hangu, haza mndru ntso mndru wa. Basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu. تفاءلوا بالخير. Izo. Haya, ngawila shingazidja kwamba, mndru ndo tahadhari ba magharibi uswa wembe. Ya, ila kweli, ila kweli, mana le djwa le hitswa, shetwani yo puliye maadui wahe wontsi pia. Yo puwa pia wala wana makloshari wahe wala. Mana pvo msana wa kwenda ndo wahu. Wande makoloneli, nde ma, itini. Sha wo, namrohe ba, mi ngamtsuko deko mana, namrohe. Ye utowa wala pia watsambasa. Ila ni mana ko msadjadja wa magharibi wo mwindjaku. Msadjadja wa magharibi, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Wo mwindjaku waku, wo msadjadja wa magharibi, mana pvende be adjindi pvala bi. فاجلدوا، na mwareme، كل واحد منهما مائة جلدة، mbuda 100، ولا تأخذكم بهما، wala mtsiwafanyie wo waili، رأفة في دين الله، irumbi harumwa ye dini ya Mwenyezi Mungu، إن كنتم تؤمنون بالله، eka nyinyi ngamwaminio Mwenyezi Mungu، واليوم الآخر، ne ntsihu ya mwiso. Imana ya aya ndo ukaya, eka mwafanya irumbi, yapvo kamtsuamini Mungu. Imana ya aya ndo ukaya, eka mwafanya irumbi, yapvo nyinyi kamtsuamini Mwenyezi Mungu. وليشهد، na washuhudie، عذابهما، ye adhabu yawo yo waili، طائفة، ikundi، من المؤمنين، yahe mu'minina, zisilamu. Ezina zindzambwao zinu mpaka pvahundre ushahidi wa kamwe. No ushahidi unu eli uko parihana, wo parihana ha ndrongoo zadzubilwa. Sha wandru kadjuona mndru yaroha, apva ulemengu ndo mpesi, wamba nengare pvanu fulani harumwa telefoni, ridunge mndru ola ba mi na shaka nayi mwadunge atomala mndru. aibu za wanu, kutsudjuwa mana wadunga nendini. Ama wala kodjikiria ka mimi ngamdjoka wedunga na wezo twabiya mbi, wala washiye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndakazamba, لا يعلم الغيب إلا الله. Baada yapvo kwezi, ye mndru yeuzisiwa, re mwanamme, re mwanamshe. Yeuzisiwa. Mana Mtrume swallallahu alayhi wasallam, lamazi, yes. Oyi yafanya zina, yadjauzisa Mtrume. Mtrume hamwangaliya, Mtrume hamba yendza, hamba labda wewe, akili yaho ketsi ngiyo. Mafanya zina. Labda apvatso komeya, labda apvatso pvapvara, labda apvo, Mtrume hapvirize labda piya. Mwanamshe ola hamba, ya Rasulallah, pvanu tsitoshe ka tsifanye zina, apvanu ndiyo, ngamina mbeu yahe zina izo. Sasa Mtrume hamba, mwezi ndrongoo ngizo ndziro. Hazaya, baanda hazaya, enda ono Mtrume, tsidja bo Mtrume, ngale imani iyo, ya ura Mwenyezi Mungu le balamu. Na ambiwa ka ngudjo fulwa mawe. Sha hamba, ya Rasulallah. Mndru hazaya juzi ya balamu na mwana. Na ngalo silamu. Wono ka, eka wendo muwe sayila, ya wa ulwande mwana mana pvukana uhamwa. Hamba ngenda mse mwana. Yamwa mse mamiliya ngo waka wadja. Na netswe mwana kaudja nena mdzadze ngena mba ilungulo. Mtrume hamba nge mnike mndru mndru adje. Basi baada mwanamshe kadhalika waza nyumeni hafungwa nguo ili yesa adjoko fulwa lilabwe, ze nyama tsi ndo roho zungoni ze roho pvondze. Mana ufuliwa bwe. Tsi hwamiziwa bwe, ufuliwa bwe. Namdenge lugha namna hayo. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Sha Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba tauba ye mwanamshe oyo. Nidjo shiliya tauba za wandru 70 za ho wandru wa Madina. Mwanamshe oyo hadjala. Dhan leo zina, baada zifanya ngawela ikrari randzi. Ke uzifanya? Pvahamba tsizifanya. Hau yamba uzifanya, pvahamba ndjazifanya. Piya ngatsono zona leo. Amdru djuwe ufanyiwa. Hazifanya, amba kadjazifanya, ne hatsuzifanya, amba hazifanya. Mdrumshe, amba kadjazifanya, ne mdrume, amba pvuzifanya. E mwana mlomba ni uwo, ye wahangu, pvaye mdrumshe amba, ye tsi wahangu. E mwana mlomba ni uwo, ye tsi wahangu, pvaye mdrumshe amba, ye wahangu. Wewe ufanye ze ndrongoo zinu, she mwana wahangu, inge djoka adje, yoka namna ndi, ngadjo zona leo pvanu piya. Insha Allah. Ni mana rambe darsa leo, al-ahkamu sharia, muhimu. Ndo ke kanga mwisho hadisi ni udjibiwa, kamuno dhubi. Ila piya dini, sha leo, al-ahkamu sharia. Eka mndru aroha pvanu, arohe na mbapvi, yambe mndru, hawidje huntsi mndru, eka mndru aumbu wanu, wazingamaniha, iho, soni. Ya baba arsali djo waka, ya hukumu ya zina, baada yende hata hamitse mndru, hau kadjamitsa, she tsi hadisi ikao yo hisa baina mbaba ye mwana ne hamitsa, la. La. Nango tujaona ba, zila mbe za haramu za kautolo, zeka badala yahe ezina, ndo toleze mbe izo. Awawa mwandzo mbe fulani, mwandzo mbe fulani, mwandzo. Iyo nde badala he zina. Mwenyezi Mungu narisamihi. Mungu narisamihi kwa zifanya bo Wakomori. Be ze ndrongoo izo zika upvira hata kapvatsi mnafiyo na paro zisiwa. Lala. Ilo tengo djindwadji. Lilo na hukumu za hawa. Na shetwani. Wendo wakozitekeleza, eka wasa walize nkundi izo, wadja wengarezi Islamu wako eli waswali nao nao. Sha, kapvatsi mnafiyo na paro paro harumwa ze ndrongoo izo. Na ko mnafiyo ni adjoki. Alhamdulillah. Sha wandru wakofanya ze ndrongoo izo pia. Omndru ikao hata, ana pvala ula hatru, sijue ka ngamdjuwao, sha lazima mdjuwe na mwamini. Ngapvo wandru kwate Kur'ani kwadjaka wasoma. Ba hata ngapvo paro paro harumwa dua, yatsudjuwa mbedje, amba mtsu amba izo wandru wambao, mtsu amba izo wandru wambao, mtsu amba izo wandru wambao. Yabaki nende, mana katsudjuwa, hata. Izo wandru wambao ndo nambao, izo wandru wambao ndo nambao. Hata. O wandru tsa wala watsunda wakati, wenda wasome. Ngapvo ko mpaka leo, hata eswala kwatsudjuwa, eswala kwatsudjuwa. Ndo yuzisa kwatswala. Sha baki ngapvo imbo dja mndi, hata ye imamu yalemewe, ika ruku pva ya ruku. She swala kwatsudjuwa. Pvala. Na weka nge pviro pvala, ya wata hunu nge pvira. Paro kama kapvatsi. Komoro wadziro, Komoro wana tabia tse ile kamrenje mahala. Tafadhali sheikh, ri ulali. Eni nduza mndru pia, yamba yi. Mimi tsikire katsina mwendo Komoro. Yangu ngodjo henda mpare fundi, mdje mumlaliye, nde, mimi tsikire mafelo. Na. Ya mndru atsiparo pve hata robo ende akalifishe wandru ula nende. Wanu kwa ndo tabu ula. Bade kango pveho. Kango pveho, oui. Ngapvo na djiseleji, mbe na mumpa. She hata. Songa wandru wadja harumwa malene na ndji. Basi mwana nda ula Maka. Au mwananyasi, ungazia. Lali ya lazima, siku kamziro so. 27 Ramadhani. Makaka, leo ndo nandza, bismillah, vile rende ula, rende fungo. Tale magharibi rende. No mfungo wa suhudi, heki suhudi, au kadere to kaiho kabula. Mana pvatsu kadere to stahamili rendera swalo haye magharibi ni Alkaba ngiyo yapvo. Rikandza swale magharibi harumwa Alkaba, ngese la djero, rendo ha. Apvo sababu ni le même, pvala pvawazungu, eni mndru avuru hahe. Inge pvandre ne kabula, swale magharibi yapvo, sha kedje to ripva pvatsu, rendera swale magharibi haye, 27, rikandza ala kulli hal, de pvanda uso linu, litsopva uso mapvi e Alkaba. Swali pva. Asi pvanda swali pvala roho rende. Nde funguwa hama kawaida. Hadjibiyo, haridjibiyo. Ramakishanga dua. Ah, no, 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 no. Zadunga pvana pvakatsi lazima. Sasa mtrume hamba ka mndru natsofunguza mndru baishe madji. Sha zadunga hapva mabembe ne ndjina tena. Basi rika wararu, kapvatsi yadunge swafi ya mwananya. Ondo msidini. Haina mndru kutsole tapiliya, upvanda ndoko uka karibu ne imam. Tsambala, tsambala pva. Basi ndato mwari, ntsona mwanamshe ndugu. Mangu, marabu. Mtsujo waonda ubi, wala ndjakana wakati wazuzisa, wala tsi wakati wazuzisa. Bahi renda, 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 tanga, tsingo pvira. Kupvana wandru wadiso swali ze tarawehi, yende no wandru tsupvira. Anamba ka, sheikh, tsamana. Zangu mi ntsuka wa mtsu mdjibu tu. Shetwani na nvuu. Ntsuka wa na ndo mwana kayo djisa, yo djisa, pvanu dja pvala pvatukufu, nde masihu yala, shetwani atsi ndo suba mndru. Ila nadhura yo kaibo, inu nuru, mndru atsi ndo anga bila pvala. Ah, tsi wandru wa roho ntiti. Ntsoka, ntsonyamize shetwa magonja mtsoye. Ah. Ngazo wandru wendza imani nkunku, atsu ntiti tsazi loko Mngu ndo zihuze kamwa mena. Basi. Anamba ka sheikh, eba ne namna ripvirao ezitswa za wandru zinu, iruhusiwa? Tsamba naam, harumwa msihiri wa Maka, izdihamu, haula msamiyo. Iruhusiwa wandru wapve. Basi rende, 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 hata rundru pvanu pvo himu. Mi ntsini, mi pvana tsikira sare dje, ntsini. Tsi mndru ngu anga none na mndru mbaba uli. Mndru mbaba uli namba hima uswali. Naam. Redjeyi we uho, hima uho usoni, mimi ni modi modi. Amba she. Hima uho usoni ni modi modi. Amba, na inu elimu. Mimi mwanamshe ndo ni utrende wa mwanamme. Mimi mwanamshe ndo ni meusoni mwa wa mwanamme. Amba kapvatsi mdjingana wa mdjingana. Esa lano mimi naka umdjia harumwa enkondo esa ila nimwambia kapvanu. Yo zifanyia Maka. Mswambe azifanye mndru Maka. Sha mwandzo nambe uka pvanu heli pvanu nde heli ila. Sabu kwamba mdji fulani ngona elimu. Tsi fulani ngona elimu. Shibara tsi lwa rupi. Yaani, atwangalama nde elimu. Eze ntsi zontsi pia ngodjo hundra wandru. Nujumu. Ngwaonyora na baadhwi yao, watsoni. Sari sa kuka, eka zeni shahidi ziparihana. Sina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati waye hundana na hukumu mbili ndziro. Sha baada zipvira Umar, Sina Umar, kadhwa ya Umar. Pvaka mwanamshe yahadja, yahundriya afanyiwa zina. Aparwa Sina Umar. Enda misi wamba izo ndrongoo zo kwenda. Sha pvanu le bala nihundra, mi mnene hakuu. Halafu pvo namilwa, mi tsishindi udjidjusa. Hafanya ezo hakaandza, sendzi yahendzaye, tsendo shemeza, nge wandru wakauzidjuwa. Nge ndo shinda ndidjuse. Sina Umar amratsi, kati mfanya ho. Mana pvo haviolewa. Awe mndru haviolewa. Nge tsi ngorede sawa sawa. Na mwanamshe, mndrumshe ulo dahoni, mwezi wa Ramadhani, wadzubilwa ni shetwani kangotsoandza ulale naye ha nvuu. Ngasi mtsana swala Muhammad ame mi pvinu. Nga wandru ko bacho amba swali Muhammad, wate mndru. La, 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 la. Zilo weni wamba, amba handje sha ndja, mbe, manyongani. Na kalima zilo, ka mbe handja logo zindrwadji za uwo ushetwani, handje sha ndja mbe, manyongani. Awo urongoa wazi wale. Mashallah. Awo ngiya Mungu tofanya ezo yandzao. Bayi ka mwanamshe wawo, mlazimisha nvuu, hata ulala naye, bayi sha nde mdrumshe wawo, apvo yezila shahrayni mutatabi'ayn, ya udjo funga ndawe, sha eka na ufunga. Eke mwanamshe waye pvanu, ndi atso uzaini ratsi pvo tasi, yandiso penyeze nile, eno la unu ya djau, no pvunguze ze nguo zahe, na uheza madjimbo ya hale, na ude uwa use, utsesa, na ufumbarisa. Yapvo, lazima, apvo lazima, kafara, mwanamshe pvaya afunge mezi. Wewe ndo ko kutsina shwa, wewe ze mpande pia lazima ulipve. Mana wewe ndo ko tsonga zifanyihe wewe. Wewe kudjavuka. Pvanu zidjo djo ufanya, haulazimishe mwanamshe. Au ngofungwe mezi mili, she mwanamshe katsi. Djodjo mkinishia baada mwanamshe uzini heli hata, yata anga. Hadja angalia pvala afumbaria pva uledjea. Undjesha ndja mbo nyongani, uzifanya. Yapvo. Haina namna ziyofanyika, ye kafara mwanamume, lazima. Haina namna. Badi, eka idja, ndadja uhimisiza bunduki ya kweli. Kangono ubaba. Indoko yo sawa. Reka nde mdrumshe waho, reka zina, reka ula pinda, reka ula purungu, eka kweli, eka ya kweli, eka ya kweli. Ama ndo alo imo, liso ya mapvinda ho wananya hawo. Ika ungefanyao taadhibu, hautsotubisa basi. Kauya afuka nodo alatsa, na mtsole mwananyani. Entsi leo inu rilo na demokrasi. Kapvatsi mndru mhuu harumwa entsi inu, no harumwa Europe kamili. Ama nde mhuu waho wa kijeshi. Basi pvaka mndru yadotubisa wandru harumwa ujeshi. Yende mhuu waho lazima mndru. Hata inda kaulazimisha wala kontsini mwahe, yale sho sha dingo shahe. Hadja mshitaki. Ha. Okushakala swa. Swa ufanye, swa ndo hufa, apvo zo mbili zo sawa. Ufunuo nga upvo dju. Idje undi amndru aditsena, hadorenga wakati ado sélectionné en Allemagne, Farantsa, ndini. Mana wanu wandru wasoma. Sisi pvo rilo masiwani, ngarandzo zindrongo zahatru Bushini watsidjuwa. Bushini pvao ngwandzo La Réunion watsizidjuwa. La Réunion pvao ngwandzo wandru walo Maurice na Seychelles watsizidjuwa. Wanu wazungu no. Wanu wazungu wandza wadjuwe zilo Bushini, wadjuwe zilo La Réunion, wadjuwe zilo Seychelles, nane zentsi majirani. Eka pvalo djiri ndrongo wadjuwe ze nanga za eze ndziya zila. Baada yapvo pvona siri zawo za kibinafsi. Pvainga wakati wado sélectionné wale jeshi, kata ino service national, kedjaka utimu mpaka wende en Allemagne. Kedjaka uvalidewa mpaka wende en Allemagne. Ili urenge za ula, urenge za ula. Pvainga umu wa jeshi, yadorengwa watoto wanaume wafanya liwatwi, watoto wendji kiasi 30, watoto wendji wauwa. Sha wenda hata zadjulwa, wandru wamba baada ye mndru muwa kuu yatsitsolwa wadjao ngwadjo fanywa mahakama. Hadjuwa pvanu. Ze appareil za dunia pia za umbirilia, tsidjorenga falasi kawendi nadjuwa ze hantsi. Akaudjuwa amba indru ntiti. Ala mwangalia, watsole yaka mwangalia malalao, wabuwa ula mna bwati, wadiwaza mna hindru pvala, harenge wala ndo akaudjirunga harumwa mho, na djirunga harumwa nkomiyo, yatowe damu pia kozungoni wa, wala udjo mundru ndele pinda. Hadjuwa wa. Mana ono kayo ndo nyangu, ande kayo ndo enda mahakama, wandru wontsi pia wadjuwe zila ndrongo, kayo ndo ye, yafanya. Iyo nde ntsi lilo inu, ikao, ya hantsi, hukumu, ye namna iyo. Soroda, yende mndru ikao, udo djofanya haina ndrongo zontsi. Emuwa. Karendelewa neze hukumu. Basi pvala utimizi la Saidina Omar. Ramba yawo la kamnene haku. Ramba yawo yamba avio leo. Azani, mndru mfanya zina, la yankihu yatsilole illa zaniyatan, badi mwanamshe ikao ye hazi ndiyo, au mushrikatan, au kafiri. Ndo kadja donese. Zaniyatu, nane mwanamshe ikao ye hazi ndiyo, la yankihuha, yatsimlole, illa zanin, badi mndru ikao mzinifu, au mushrikun, au mushrik. Wa hurrima dhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haharamisha hulola no huloza mzinifu, dhalika ala almu'minina, odjuu mwa ezi Islamu. Yaani, wa hadha shartun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haharamisha izo. Yaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minina, allamu lil amri wa huwa lil wujubi, yaani ngiyo wajibu wandru washuhudiye. Wala budda an yashhada al adhaba taifatun minal mu'minin. Lazima adhabu idjoka urende apvala iwoneni ikundi sha wandru. Wa taifatu aqalluha thalatha. Neka amba ikundi sha wandru ushashi wahasho, yo andza wandru wararu. Yo andziwa wandru wararu. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan. Mwanamme mfanya zina kana udjo lola badi mwanamshe mfanya zina, au mushrikatan, au kafiri. Zaniyatu, nani mwanamshe ikao ye hazi ndiyo, la yankihuha, kana udjo mlola, illa zanin, badi mwanamme mfanya zina, au mushrikun, au mushrik. Wanazioni wamba, fayakunu almaana azani la yazni illa bizaniya. Yawe maana ndo ka mzinifu mwanamume, yeka fanya zina badi na mwanamshe mzinifu, au mushrikatan, au kafiri. Awe ni muradu, awe maana ya pvili, binnikahi, ya ndola, aqdun nikahi hakika. Ndo ka pvapviri ndola ya kweli. Ila maana ka la yankihu illa zanin au mushrik, bimaana mfanya zina, yeka fanya zina badi na mwanamshe mfanya zina, na mwanamshe mfanya zina, yeka fanywa zina badi na mwanamume mfanya zina. Fayakunu almaana, ngedjoke maana, zani la yazni illa bizaniya. Mwanamume kafanya zina badi na mwanamshe mzinifu, au mushrikatan, au kafiri. Awe ni muradu, awe sha kusudiwa pvanu, au mushrikatan. Wa kaifa yakunu dhalik? Izo zokade. Isurati iyo. Liannahu idha kana zaniyan, ika yeye ye mzinifu ye mwanamume, haruma ala al-afifa an yatazawaja bihi. Yapvo yo haramu ha mwanamshe mdra Mungu twaa ya mlola. فإما أن تكون عالمة بالحكم. Imma mwanamshe ngudjoka mdrume woyi yanlola ye mzinifu. راضية به, haridhika ngudjo yanlole, napvo ye mzinifu. فتكون زانية, apvo esa iyo ngudjo parwa zania e mwanamshe, لأنها أباحت, mana halalisha فرجها, e wazi yahe, بغير عقد صحيح, pvatsina ifungo shema. Hadjuwa ke mdrume kadjalingana naye. Hadjuwa ka ngena swifa zitsone naye. No hakubali yadje yakene naye. Apvo esa iyo, ngondano naye. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Yo, ifungo sha handani. Ya hukumu ya pvili, وإما أن تكون غير راضية بالحكم. Imma mwanamshe kadjakubali zila zanamziwa, بل اختارت حكما غير حكم الله. Haditsunguliya unamzi tsi ndo wa Mwenyezi Mungu. Ka mimi ndjakubali, kari mwanamme mfanya zina, mpaka mwanamshe mfanya zina, baishe mwanamme ulengwe mfanya zina, nadje yanlole mimi, ndjakubali izo Mungu yapanga, hau mimi ntsukubali izo. Yapvo esa iyo, eka yafanya yeliyo, yapvo esa iyo nge mushrika. Mana waharaye hukumu ya Mwenyezi. هذا هو توجيه الآية وهو توجيه واضح. Yapvo pvanu pvanu rakaelekeza ila aya tariunde mahala ritiye pvanu pvanu. كذلك الأخرى, wadjau ya pvili. والزانية لا ينكحها إلا زان. فالزانية لا يجوز, mwanamshe mfanya zina لا يجوز, yo ke bidi, yo ke mkinisha أن تتزوج حتى تتوب, mpaka atubiye wa Mwenyezi Mungu. إذا تزوج شخص, eka ye halolwa ni mdrume naye, وهو راض بحكم الله, nguridhi ze hukumu za Mwenyezi Mungu, hadjuwa ka kadjastahiki sha ngutsumlola, وعالم, na ngudjuo, أنه حرام, ka pvanu ngiyo haramu, فهو زان, nge mfanya zina, kwasa hadjuwa ka, pvaka mwanamume adoparwa, ndo wakati wa Mtrume عليه الصلاة والسلام. Yaka Makkata al-Mukarrama, Marthad bin Abi Marthad, yaka Makka. Woyi adobala wajahazi, adobala wandru warengwa mateka, wandru warengwa mateka, harumwa ze nkodo, yewasisa Madina. Yenda nao Madina. Pvaka mwanamshe yaka mwandzani wahe, mwandzani. Hezi djoka udja, katsuamini ka adofanya ndrongo nena, hezi djao. Mwandzani, mndru djoka mwandzani wa mndru. Mwanamshe wola adopara Anak. Akale mezo mdji wa Maka harumwa zina. Anak, kaudjulia. So wakati Mtrume nge Maka, raka wadjadjeze hukumu. Nenge ndo tola de rumi ya Daudi. Yewa yaka mal placé katsina pvo kantsi. E Marthad bin Abi Marthad, adobalo wajahazi wanu, adobalo wandru warengwa mateka wanu yenda nao Madina. Hata ntsu ila ngwendo hula Madina. No laana akibaye ngo ndziani hula. Sha eka djadjuwa ka wola Anaki ngo ndziani, baishe ye umdjuwa. Hau wo wandzani. No laana ki baada hende, e mafanya zina amanda e wamdungu, wanaume kiasi ya wanane. Wamdungu mbili. Ele riwaya hadja. Yabeshana na Nasai, na Abu Dauda, Al-Hakim, ngwa mswahi. Besha al-Imamu Dhahabi kadjamba ndrongo. وسكت عنه الذهبي. Ke mze hadaza pvoka. Ngawo djunduwa ya. Rundu wakati ngatenda ranga leyo. Yana mutabaati na jawabi. Ane kadungwa takadja hunde za indini. No katsunda lawama yamba. Ntsuto ulime wangu ya. Amuhimu ya Anak. Baada hadungwa na wanaume wala wanane ngwandzo wende walale na yamvu. Yo ndrongo ya izweya, tsi ndrongo ya to. Sha entsu ilala. Harambiwa pvaya atawata, ndje harumwa maramba pvala, hasi harumwa gali pvala hakantsi. Wanaume wala wamtsata kwadjamwona. Wamtsata kwadjamwona. Nashelezo hadisi yo masiwani masikini. Naishiya. Yapvira, iyo pviri Komori. Wakati wa ela teti. Wandru waka ura la teti. Eka wanu wendro ela teti tsao, ngawe tayari usengamani. Halafu ngawa mndru pvala, apvaki madada, halafu ende harumwa shuhuli. Atsone mapolisi tsawo la ngwadjao, atsone tsi ni mwe pare. Amba inna lillahi, za shimshishela. Wala nge udumu ahe na inge tsi ni mwe pare. Katsusubuti uketse na ya pvandro. Wala pvayenda pvala, pvala kapvalizwa ni shosha dingo. Afaneza aye, ngushipuleleshe si. Wola ye kakadja shangulia, ngashimtishiyao harumweze. Ye wenda kambe hadisi ngudo shangulia djao. Tsi ndizo, heheli ye yakakantsi. Imma shimtishiye, hau yadise, yadjulo kanga pvo mndru pvanu, ilanda ila mauti yakapvira ela teti. La ilaha illallah. Pvala timize za wendza, ngesa ila pvaya, akaenda hose mihono ila, ngwadja laka karibu ne bahari, pvala atsengele. Awadja kauzamba waye, kaitsi djofanya. Kotsi pvandru nende mali. Zila zende zinundru. Enge ndja shangulia ho mwono, yapvo ngatsingoso harumwa le koti ne nkandu no mwaruma na zimpia. Ontsesho. Nenge tsendo disa haku, yapvo idjo kadja litsena wanu wadja wandenge. Basi zila ni zinde za mndru yanaka. Sha wo yanaka imwasu ili swafa. Mwana wanaume wala baada wa hausi wa msata, wala mndru wa wata kwenda mparisa. Watswenda pvala, karibu nele tamba lila, haina mndru aniso lipulila pvala le kodjo ini. Washisi kodjo pvala, na pvala ngatsi ngomsiya otswani pia. Le kodjo lila pia ngatsi ngomsiya otswani. Inde mana reshelezea ila hadisi. Halafu, watsindza tamaa pvala wendzao. Esa la wala anake hadju. Hadju akawala ndo pvingu ndo pvira pvala. Marthad bin Abi Marthad. Hamwambia ka, hayi mi pvanu pvana. Hamba we Marthad, hamba ndami. Hamba ndo wendo, hamba mi anaka. Ye pvanu, hamba pvanu, tsika uhulinda wewe. Tsika ulinda wewe pvanu, pvapvana ta tsidungwa ni wandrume wanane, tsitawa pvanu tsindjia pvanu, pvaye Mnyezi Mungu ama Allahu, Mnyezi Mungu awafungue matso kwadjaniona wantsata, ba osiu, watsodja wakaunyala pvanu, heni mndru atsonyaliye, na pvo kwatsudjuwa ka mimi ngami pvanu. Amba halafu eza hawo, amba mwandzo wewe undole. Ah, kadjamba undole. Amba ndzo udje ulalo hatru leo. Wala Marthad bin Abi Marthad amwambia ka, kudjadjuwa ka zina haramu harumwa Usilamu. Hamba leo basi, hamba a zina haramu. Haina wakati pia zina haramu. Sha ula Marthad bin Abi Marthad, hadja hata Madina. Haono Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Iswahaba, hata nge harumwa Badri, Marthad bin Abi Marthad. Umwishilo ama? Wale Badri si waona harumwa Ghazwat Badri. Wasoma ishiyo na adi labda ndo wamwona wo. Sha mfikiri ama. Basi, hadja hamwambia Mtrume swallallahu alaihi wasallam ka, ya Rasulallah, mimi ngamwandzo nimlole Anak. Mtrume handaza. Amba pvwa murongozo bo Mtrume. Mtrume hamba mi amwisho sha ntsina zo wambia pvangu. Mtrume handaza. Halafu baada ya muda, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hakawerewe aya: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، حرم ذلك على المؤمنين. Sela Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamwambia wola Anak, hamwambia wola Marthad bin Abi Marthad, yauka, utsimlole. Utsimlole, ba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya mwanamume mu'min, kidjaka ulazimu yalole mwanamshe zani. Na anake ngudjulwa, ngudjulwa ne dunia, au nge apvo tsi mlole. Na yo ramba ka yo pvange djao mfano, yaoka, pvala ngapvo ye hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wandru wapva kwatsina haja niyo. Na yo haramu. Yaoka yo haramu, ishaka fulani aposo, pva wende wapose. Fulani ngwandzo ulole mndru fulani, pva wende watsaha ila ndola, ka wewe ngwandzo mlole. Mana pvala ngwandzo minile mwananyo. Baba nge tsi ngondi hada kwa dzima wilo wilo. Ye mhungu tsotsaha, pvaye mwana shamba kamtsi mkubalie na mnikubalie mimi. Ye mwana mdjomba ye pvaye apve ha, nana mi pvangu. Ende wandru wadjundu na mndru mdzima. Ende. Halafu zontsi pia yo haramu. Amdru yeshelea ndola ya Bajami. Ikandza alole mwanamshe. Yende ashawiri Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Na Mtrume hamba kala, utsikiri ulolwa niye. Abajami mndru ikao, ye mbuda kela ontsi ngoni. Wanazioni waka ufasiri, amba ima apvo ye ndo biho wandru washe wahahe, hau ye mndru ikao eni wakati ye msafara. Mana ngodjoka, eni wakati msafara we mbuda yetsoka pvo fusi. Pvala ngapvo mbuda mndru asimbishao yende, na mbuda mndru yazoweya kaitsoko pvo ntsi ngodjuo, na mbuda mndru yazoweya kazoka zitimu zila ambao mpaka ngudose kuwe mbuda. Ngeko hama antenne. Hama ndo wandru wa hunu. Wandru wa hunu takriban okwadjorongoa pvatsina udjuse zaya. Ado tsomboleze sha. Mengoni mwa utsovu wa adabu. Sha pvala nge umziye sha shila kadje tuamba ndrongo tsena. Kadje tuamba ndrongo. Iyo jitihadi yafanyiwa na darsa yasomwa ni wazungu wanu. Djeli ko mzungu eka adjibiwa ku, yapvo mndru mshe ukantso djumo mndru mume. Ekeze ndrongo mutsorenga norantsi, yapvo mndru mume ushukura hantso djumo mshe. Eka katsuzandza tangu yadjuhe, yetso inyungu wasawe mindru. Awishilia talemewa djuenza, ko mzungu ye hodari, mashallah. Mzungu ye hodari. Ye udjuwa shila ndrongo yatso hantso. Sisi ndo kweka kudjadjibiwa, epvana mkotsi mnene, amtsuoneza. Sha mzungu udjuwa, natsumlitsa, narimlitsa timizi, aishilia ta, basi pvanu, ya hadisi inu, yaye bwana we yana, yaye mwanamshe yana, ne bwana we Marthad bin Abi Marthad, apvo ndo pvanu yahadja, wa fi isnadihi mubhamun, na harumwa ye sanadi yawo ngapvo mndru ikao kadjavumbulwa, katsudjulwa, e mndru, apvo ndo pvanu, labda al-Imamu Dhahabi yadaza sakata ya Said Duku ni hadisi. Awa pvasa dju ya hukumu. حرم ذلك على المؤمنين. والذين, no wandru ikao, awo wandru wadja pvanu wendelea. Ula ushawiri wa utseni. والذين, no wandru ikao, يرمون المحصنات, ngwawadhwaniao na uwatuhumu wala wanawashe mara Mungu, uka wafanya zina, mndru mshe hawo yatsuparo fanya zina, wala ushafu, shola ula utsodja wamba kayi mwanamshe woyi hafanya zina. Apvaha, eka hafanya zina, yapvo yokaje? Apvo eka hafanya zina, yoka yeye, e mwanamshe uwo, udjino ndo aziona, la, ntsina mndru aziona, sha mimi wami amzidjuo. Basi apvo apvaha, والذين, no wandru ikao, يرمون, ngwawavurizizao, rami. Tsi ngwawavuriziza mirongo. المحصنات, wanawashe matwaa mara Mungu. ثم لم يأتوا, kisha watsudja, بأربعة شهداء, na mazahidi wane. Sha watsuamba mirongo ya hanywani tu. فاجلدوهم, wandru yawo, wenyi wamba mirongo itsona ushahidi, wo uremwa 80 جلدة, wo uremwa mbuda 80, ola azifanya haremwa 100, wanu ngwaremwao 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. No wandru wawo, ikao wende hata wadjamba zila ndrabo, hau pvala wende waundia ushahidi ka zila tsi kweli. Ntsiparo wakubalia ushahidi, وأولئك, na hakika wawo, هم الفاسقون, wawo ndo wandru walawa harumwa ye twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvanu, ngapvo ahkamu izo. Ya ndani, ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, watsudja na mazaidi wane wanaume. Halafu, فاجلدوهم 80 جلدة, waremwa mbuda 80. هذا حكم، والحكم الثاني, ya hukumu ya pvili, ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا, mtsiparo wakubalia ushahidi. والحكم الثالث, ya hukumu ya raru, وأولئك هم الفاسقون, na wao ndo walawa harumwa ye twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandru wao. Wanazioni, ثم استثنى, Mngu hadja haribali. Na wanazioni wamba uka, yewa, yapvo wandru ikao, watumwa wandru washe hao, hau wende wambiwa ni wandru, kawafanya zina, hau wafanya ushafu, sha ende hata pvo yatundwa, idja yangaliwa ke ze ndrongoo zila zo ndrabo, wandru wambe ze ndrongoo izo, woremwa mbuda 80 haina mndru, na baada yapvo wandru wao kwana ukubali ushahidi abadan hata. Sha wanu tsena Mwenyezi Mungu hamba, إلا الذين تابوا من بعد ذلك. Badi wala ikao watubia, وأصلحوا, wadjirengeza, ngapvo wandru baada wamba zila, sha wende watubia wa Mwenyezi Mungu, wende wamba uka Mwenyezi Mungu risamihi, waredjee namna ndjema, waone hao, فإن الله, hakika Mwenyezi Mungu, غفور, ngwendeleo usamihi, رحيم, na Mwenyezi Mungu yena irumbu. Yapvo wandru wao wambe ze ndrongoo izo, yapvo esa iyo wosamihindwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazioni wabaki yapvo, يفيد أنه بالتوبة يسقط عنهم الإثم, yaani, ngethibitishao ke eka wanu wende, hata wo wasa watubia yawe madhambi yala, yakao lazimu ike ngayo yahao kayatsi. Na pvo ngeonesao, she irumbisha Mwenyezi Mungu nao. ونستفيد منها أن الآية إذا ختمت, wakati ya hizi, فإنها تقتضي العهد. Ndrongoo ya beshelea, washeleziwa. Mfano, من ذلك قوله تعالى. Mfano wa wala wandru ikao wafisidisha we ardhwi na ushibe zindru za wandru, أن يقتلوا, wo hulawa, أو يصلبوا, walembeziwa, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, wo ngulwe mihono miume ne mindumishe. Yende hata Mwenyezi Mungu hamba, إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. Badi wala wandru wadofanya ze ndrongoo izo, eka mwasiha, eka watubia, ra mwedja wasiha, wanu wadoka wedzi, wanu wadonyanganya, wanu wadouwa wandru, wanu wakafunge ndzia, sha ra wadja parisiwa, wenda hata watubia, pvanu pvangizo hadisi mdru amba woyi hadoka djao. Yapvo eka sa tubia, yapvo basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo wasamihi, amana, neze ndrongoo izo. Hata upande wa kilugha, idja pvanu, السارق والسارقة, ye mwidzi mwanamume ne mwanamshe. Ezina yatrendezwa mwanamshe, owidzi yatrendezwa mdrume. Nangandzo guguru, na ndo wenyi wo. Zina ngandzo farizi, mwanamshe ndo wenyi wo. فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله غفور رحيم. فقال له أعرابي, ngapvo mwarabu yakauziya ishiya inu. Ka mndru yahiba, reka mwanamume, reka mwanamshe, na waungulwe mihono yo mili, yo adhabu Mwenyezi Mungu yawanika. Basi wala fasaha wala amba أعد الآية, redjeze aya iyo. Amba ka نكالا من الله, adhabu ya wadamu Mwenyezi. والله غفور رحيم. Mwenyezi Mungu yena irumbu. قال أعدها, ngeiredjeze tsena. Hairedjeze la nkado mbili hata ndraru, نكالا من الله والله عزيز حكيم. Yauka wosi wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo mwendza nvuu, na Mwenyezi Mungu ndo ufanya ndrongoo ha hikma. Nasema Arabu wala amba الآن عز وحكم فقطع. Mwenyezi Mungu yende mtukufu yanamza, yamba pvatsindzwa. ولو غفر, inge Mwenyezi Mungu hasamihi, ورحم, hasikiniya, ما قطع, kadjadjo ungua. Inge Mwenyezi Mungu hasamihi, kadjadjo amba na ungulwa. Ama Mwenyezi Mungu baada hausiu ambe mndru na ungulwa e mihono. والذين, no wandru ikao, يرمون المحصنات, ngwawadhwaniyao wanawashe, matwaa, ثم لم يأتوا, watsudjana, بأربعة شهداء, mazaidi wane. فاجلدوهم, na mwareme, 80 جلدة, mbuda 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا, mtsiparo wakubaliya ushahidi. وأولئك هم الفاسقون, wao ndo wandru ikao walawa harumwa etwaa. إلا الذين تابوا من بعد ذلك, badi wala wandru ikao Mwenyezi Mungu غفور, wendeleo usamihi, رحيم, na Mwenyezi Mungu yena ibu. والذين يرمون أزواجهم, na wala wadhwaniyo wandru washe wawo. Wala wandru watsingo binya wende madzina wala. والذين, na wandru ikao يرمون أزواجهم, wadhwaniyao wandru washe wawo. Na wanu wendji. Wa wandru ikao inisa walo msirini wadja, wale mndru mshe halala na mndru mdru adja. Yelo hondze yadja, halala na mndru mdru adja. Yapvo pva nadharia kiakili ngapvo ndrongoo ndraru yapvo kwa lazimu mndru azidjuwe. Eka mndru mshe wahe kutsumwamini hizo, na nguono hula nawe. Apvo kayiri ndo mndantsi, yatsidjo amini she hitswa. Mana apvo ngwendo nawe, nodja nawe. Heni pvanu pvontsi pia akili yaho isizo ha. Ika ila mirongo wambiwao, nyandzo utunde, owahambiyao, itsidjoka pvala wo wazitsaha waharalwa, nde mana wenda watsahe mahatsaha mndru yala. Nena diondzo kehedi. Ena. Sha mwanadamu, haina ndrongo yadjombwa ni mndru mshe hahe ngiandzo ya twali. Nani zo yadjombwa no wandru he mndru mshe hahe ngiandzo ya twali. Ne mndru muhimiliyo. Ambia ka mimi mndru mshe hangu ntswandza mndru adje ndrongo zahahe. Yangu ndo kamba ndrongo ndini wewe. Ngolo daga taundji. Sha tsi mwono djao, sha tsi mwono djao. Inga si ndapvi ne ze amri za Mungu. Mana Mtrume swallallahu alayhi wasallam wandru washe wahahe. Mwenyezi Mungu hakamba, يا نساء النبي لا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Heni wandru washe wa Mtrume. Mtsidoledjeza emilaulio, ha ufwariya, eshele mndru mndru adja tsidjo dhwani ka apvo nini ngamwandzizao ndrongo zindru adja. Azawisha ndjema mdjuwa ridjuwa. Ndumange apvo katsi pvanu. Kamndru alauliwa. Aza. Au ko zazidi, amwadi wa nono, amdoko lamba eni, abu kudo ulongozando, va duka tsazila kwe hakika ngotsona ke mndru mwendo hule, eba mndru atanda hu. Abu kamtsina tabu. Ye mdjomba hahe na mdzadze hahe no mza, yotsi ya haho wewe. Kadja usu. Ngiyo, eko toko fanya. Halafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haripanga, sha ngandzo rangalie mbapvi lugha, no maana ni yao. Almuradi, mndru mshe, eka adjuwa ka kweli wewe, ngo mwandzo wakwe akili yaho isiza bayi yeye waye ngudjo udjusa muhala mazayi yatsodanganya wawe wawe. Yangaleni sauti yaho, yaone ndo ye jirani, yarambiye yadje. Unamba tsidoroha, hayi pvala ntsoka pvanu. Notso tabia mbapvi ro. Pvala ka pvala, labda ngutsodesha pvo djawe yarambiye ndo haye jirani. Atsongo djo. Ipvo nkudja ka pvanu, pvanu wandru de. Unamba tsidoroha, inshallah tsinoroha. Amba utabisha mba. Mpaka adjuwe ka ngo udingoni mwa leso ila ngo idungo. Yo karende hunu, ntsende hunu. Nde mana ko, yandzo mndru yandze sha, ha kiasi. Ono ndo mwandza mahaba ko endi sha ha kiasi. Nena de ka kutsuamini, nana we apvo we mshafu. Ngotsofikiri ka, eba pvanu katsuenda hula na laho. Izo ngizo. Aka mndru basi, ndo aka walimu ndo enda mwangalie nje. Katwila. Sha nga wandru mahodari watsonga. Mdrume ngutsenda afanye, mdrumshe woyi amwandzo akeme, amtsandza yatsidise, yatsoka apvo pvapvo, mwalimu ngurengo. Mdrumshe pvahende hamba pvahe, mdrumshe, mwalimu ngurengo. Hata ntsu ila bahati mbi watsohundra na wo waili. Abayi. Ngati ngodjo wao so waili. Basi, mshofera wa taxi. Mshofera wa taxi, weka harema abiria. Heni yapashia, bora mbe opvanu yandzao. We udja nde mariziki hangu, we wala hadja pva nde mariziki hangu. Ntsina na mrenda nayi pvanu. Pvanu ni sami tsodja tsifanya dalao laoyi, hamba nana ye tsodja fanya dalao lao. Kama tsimwambiani, kama mi shofera wa taxi, wa shofera wa taxi, heni ya hadja, yetso mbayiza yendo mahala nadjo kaenda. Apvo nge, yandzo mwanadamu wakati, yangaliye, yeze nyasu ya mndru akoangaliwa. Hayina ndrongoo udjo kaambiwa sha angaliya akili yaho wawo. Eka leo, wambiye mdrumshe haho, ke mdrumshe woyi, mimi, ngamumdhwani, hafanya ndrongoo fulani. Hau ngamina yakini hafanya ndrongoo fulani. Iya wona ndo kapvatsi. Rambe mazaidi, wanu mazaidi watsingola iya. Amanda apva wandru walo darasani, mwananya wandru, rende nda mahala apvo, utsenda undru mdrume na mdrumshe, walala pvadzima. Yo ajali. Yo kwamba ye nyumba, yaani hadi ya zina, wo mndru ikao ashe mipaka ya Mwenyezi Mungu, ngoneso ne dunia kana mdje, ba mimi ntsina mndru nimndao. Basi wala iparisiwa we hukundi. Sha pvanu apva baada wewe huone alama wawe. Wewe huone alama. Sha kudjaziona. Huone alama wewe wawe waziona, sho shahidi wao kotsutosha. Kudjaka nawe na wandru. Yawe wadjibu yawo ndayi, yawe wadjibu yawo pvanda inu idjao. Walladhina wandru ikao. Yarmuna. Wavuriziza, pvane, ngasi harumwa le kalima la vuriza. Azwajahum, wandru washe wahawo. Walam yakun lahum shuhadau, kwatsina mazaidi. Ye shahidi ndo, illa anfusuhum, badi ze nafsi zahawo. Sisi, mimi tsiono. Mimi ngamtoa ushahidi. Mimi ngamuamini. Fashahadatu ahadihim, yapvo ushahidi wa mdzima wowo. Billahi, ngulapvo ha Mwenyezi Mungu. Innahu lamina swadikina, mimi ngamwambo sabuzi, ngamwambo sabuzi. Harumwa zinu. Wal khamisatu, ya tsanu baada ya lapva, lapva, lapva. Anna la'natallahi, ndo ukaya le djapizo la Mungu, alaihi, nalinihundre mi mwanamume, in kana minal kadhibina, eka yeye wa mundapvo. Yapvo ngono inu babu liani, nini paro liani. Liani ngwapvizanao, e mdrume ne mdrumshe. E mdrume apvaha, baada ya tumwe mdrume, mdrumshe hayina ndrongoo. Anga wendji zindji wandza lezi. Emana tso mdantsi ndi. Akidjo mdantsi. Sha mdantsi tsena ngiandzo atowe aibu. Mana zina aibu. Na pvande ikao lo bakia. Ye ngudjo fanya. Ngiyo wadjibu ya zambe. Itsidjo kama pvala nge pvala. Ngutumio wazifanyao. Ye mdrume, yo wadjibu ya zambe. Ya pvili, yomkini sha leo mwanamume hambe mdrumshe hafanya zina, na apvo ne mwana ulo ndani yetsi wahahe. Yomkini. Ye udjo amba hafanya zina, na apvo mwana ulo mbani ye wahahe. Yomkini. Yomkini shi yaka hende hazifanya baada nge mziro, apvo mwana nge mbani. Izo zontsi pia zomkini shi. Kiswa ajiba. Vili kiswa ya ajabu. Ya billahi. Subhanallah, bihamdi, subhanallah, bihamdi. Shamra kana mdrume. Mdrume. Adodwa mndru kabla ya mdrume. Mndru mma hadja mndru ola, hadja rantsi mndru mma. E mndru ola, habaki ne mndru mma. Mndru mma hende hagiziwa hende mahala hundru hadja. Hende haendelana na ila shetwani yaloka nena entsu ila. Hende halala nenaye. Ne mndru mma katsi pvala. Haredjei. Hadja hundru wanahe wararu ngwatsavu hawo. Mdzadze pvala hazini hatsavu wane no wana pvala. Hamba engi apvatse ndo mira. E mwana wo mndru fikiri katsi miri ndi. E mtiti hamba kedjaka ulazimu mire, wala kwadja paro andza mndru, mana ipvo yalo pvala gate wao wala. Wala kwadja paro andza mndru wala. Otsoba mi tsitosho pvanu, pvatsidje mndru mndru adjize na ngazi. E wa pvili hamba ka, wa pvili hamba ka, ngawana mezi mili, miraru. Emwamba ka, weka umiri le 10, yapvo kweli usa umiri yapvo ngawe. Eka umiri le 11 au le 12, yapvo kudja mirara. Ile nde dati wiyo, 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 ahondana ne mndrume wola, wola wazina, kweli, wale mwana wola handjia le 10. Ese la haina mbio zikaendwa, wala atoolwa, ile mndrume atsi mbio zidju. Nde mwana eyaza, nde amwambia ka, eka umiri le 10, itso mndru hadja motro. Eka umiri le 10, amba apvo, eka nde le 10, apvo mwana ngidjo, eka nde dja, hatswese kwadja. Sela ndo mshana nafikiri hata. Ezi mpia zikauzidjwa hindri, zinu fatawa zakaurendadje zakauzisiwa, yapvo mndru ka, sema. Emndru shitsiye sho mndru shina mdzadze. Kamndru enda angalia. Bebo enda onela échographie. Enda onela. Nde le 10 la wiyo, wiyo, wiyo. Ndo mwana ola ndi. Bimane mwana ola kweli haka wa haramu, hata we wa halali, katswandza engarilwa ni wala wa haramu. Be Mngu narihifadhwi, insha Allah Taala, ze damu zinu, ridjo mala niriziba hawe kambo pvendze. Ha? Rihifadhwiha, insha Allah Taala. Basi, والذين يرمون أزواجهم, wandru ikao ngwavulizizao wandruwashe wawo, ولم يكن لهم شهداء, kwatsina mazahidi إلا أنفسهم, bali ze nafsi zawo, ndawo wawo, فشهادة أحدهم, ushahidi wahawo, أربع شهادات, ngwadjo lapva nkado nne, بالله, hazilapvo za. Na pvanu ndo lapva na kadhwe mwamba ka ra Mungu, ra Mungu, إنه لمن الصادقين, hakika ye ngwa mwasahuzi, والخامسة, ya tsanu, أن لعنة الله عليه, le djapvizo la Mwenyezi Mungu, ye laana ya Mungu imshishiye, إن كان من الكاذبين, eka ye ngwambo ndrabo. Yaani wewe ngwambo ndrabo, yauke mndrumshe woyi, mimi afanya ndrongo fulani, nguna mwangamize ba afanya ndrongo fulani. Neka ye kadjazifanya, apvo mimi, Mwenyezi Mungu nanangamize mimi, umkazo ze ndrabo. Pvaye mwanamshe pvaye, ye ulapva, ye kaida inu idjapva. ويدرأ عنها العذاب. Le bali la tsena ngalidjo pvwe mndrumshe wola. أن تشهد, ye pvaye yashuhudiye, أربع شهادات, yatowe ni shahidi nne, بالله, ngamlapvo ha Mungu, إنه لمن الكاذبين, hakika ye mndrume uwo ngwambo ndrabo, ngwambo ndrabo. Apvo lazima ike contre. Kena mkinishe mwanamume, yambe ka mwanamshe ngwambo ndrabo. Pvaye mwanamshe, yadjambe ke mndrume ngwambo kweli. Yapvo yeye, inu zilapvo, eni mndru kutsohaneza ye mwananya. E mndrumshe, ndjazifanya, e mndrume amba uzifanya, e mndrumshe amba, wewe, mimi pvangu, mimi ndjazifanya. Eka kubali alapva. Marone zamba pvia rume ze durusi zapvira, yauka inu iparo djiri, dhwahiri, wenu wana rume Kur'ani kena upviri, iparo pvira Tanzania, ya mndru, yabala mwananya ye mndrumshe wahe, wenda India, yaka pvala, ikao aka ambassadeur ula, yadjabale mwananya ye mndrumshe wahe yaka pvala, halafu haka wadja vacances, ye mndrumshe amba mi ntsuredjei, mana pvane mndrumshe nde mwanashe wangu mimi, sha tsi la mimi ntsuwaziwa ipvo, pvane mndrumshe ndo. Lafola hara, hara, hata idja endo hakadhu, wakaula pviswa amini. Ba ipvo anisolapva, hata mi nazido huwa dja wandru wona, wandru wamba namzie sola mndrume amba la, we ngunikazo ndrabo, ngunikazo ndrabo. Utimize amini ila na Mwenyezi Mungu, haripvwanele baada ya mpweshe itswesa ila uyo. Wende afa haraka, sha ngapvo wafo mwaho mwaho hufa. Yamkinishiha mndru mwaho mwaho hufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakaonesa zinu. Apvo nge, e baina mndrume na mndrumshe, watsanganya ndrongoo zindji, na swifa zindji, na maesha mendji, na siri zindji. Hama nde namwambiani, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pvadja mndru hamwambia ka ntswandze mndrumshe hangu. Hambe mana ndri? Hamba mndru rendwa na inu hawo. Hamba, pvaina dhima, yapvo jukumu ngiyo nda. Ipvanga mfikiriweni mndru etso rendwa ndje mo hahe. Redjee mwendza. Yaani ngapvo baadhwi ya tahamulat, ngapvo baadhwi ya ndrongoo yaka lazimu mndru yake na subira. Kula tsoka udo na ndjema ndruvu. Labda wendo pvanu, ambao kaya. Ndrubwe zingamanya, yo. Ndrubwe zingamanya, yo fa. Sha ko wo. Yo djo. Pvale mana kako lo djo, pvale shila shinga zileka, unga toko she, washamba wana akili na, sasa singa rubilo harumwa za ilmu za kiarabu. Pvale ka ushilo dingoni hudja. Pvane mana ko yaka uka ko wo, hazingamanya ntsu zindji na ye djowa, hata pvaha, mana ntsu zingamanya. Oyi ndrubwe yaka ufa haraka, ola maskini, ola afufiya ombi mana ntsu za munda, kadjaka na zofanya, nane mana afa haraka. Sha kadjadjo ka ko pvatsina zingamanya. Yapvo azingamanya mahala iwo, na ye djowa hata, yene mana kauka ko. Zane shikazi yetu mpaka ulo dingoni, udje ushi. Ehe. Hama nde ndo ka mndru kadjitsara, yedjarenda. Engjarende. Mndru kadjitsara, yedjarenda. Enge haka afikiri randzi, kadjadjo renda. Bimaana, kadjadjo lia, harumwa zindrongoo zi. Na shingazidja shindji mndru laho dingoni, shikamba ni wandru wendza akili yaku. Mndru laho dingoni, nge yadjo hudja. Oswa. Ikhwani, ye malapvo ya mndrume na mndrumshe, yawaka wetsi ne mndrumshe hahe, yawake fanya ye baina hahe na wandru waili, yawo mpaka ye kadhi yaparwa, wandru walapve. والخامسة, ya tsanu. أن لعنة الله عليه, ndo uka ye laana Mwenyezi Mungu naishishiye, إن كان من الكاذبين, eka yeye ngwa mondao. ويدرأ عنها العذاب, wala mwanamshe apvapva. Mana eka mndrume alapva, mndrumshe hara ulapva, apvo ye adhabu imshishiye. Apvo mndrumshe pvwandza alapva mudamba. أن تشهد, udjo shuhudiya pva, أربع شهادات, ni shahidi nne, ya uka ha Mungu ndjazifanya, ha Mungu ndjazifanya. إنه لمن الكاذبين, e mndrume woyi ngu nikazo ndrabo. الخامسة, ya tsanu, أن غضب الله عليها, le djapizo la Mungu nalimwendele. غضب الله, wosi wa Mwenyezi Mungu. Hula amba لعنة الله, nde laana Mwenyezi. Laana na ghadhab, ghadhab yonku. غضب الله. Yo, ghadhab yonku wana laana. Mana laana مطرود من رحمة الله. Hatolwa. Ama ghadhab ka Mwenyezi Mungu awela usiu, kapvatsi bao djumwao, kapvatsi bao djumwao. Na inu nde ya mwiso yakaufanyiwa ka. Eka zinu, zakaudja naye pvanu, yaoka, eka Mwenyezi Mungu. Ngamwambo ze ndrongoo izo zo ndrabo, amshuhudizo Mwenyezi Mungu. Neka zo kweli, yapvo usiu wa Mwenyezi Mungu no nshishiye mimi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yotsina ila mdigo amba ka mndru esoma Badiri ngwendo la Réunion, esoma hitima ngudjo Ulaya. Sha hakika, mndru atsifanye mzaha, mndru atsifanye mzaha, wandru ware Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولولا فضل الله عليكم. Enge tsi nde ze neema za Mwenyezi Mungu dju mwanyu, ورحمته, ne she irumbi shahahe. Eba ne she irumbi shika urumbi shanda pvapvi pvanu. She irumbi pvanu shika urumbi shauka. Enge mndru mmele wendo akala. Enda ambe mndru mshe hangu afanya zina. Ye shahidi ndo. Amdjo lapva nkado nne halapva. Apvo tsoka lazima mndru mshe afulwa mapvatsa hafe. Hayatsufanya. She irumbi sha Mungu, ndo ka leo mndru mshe ngudjo uhana pvahe. Ngena ndziya yo hana. Eba ho wewe, naam ngamhana. Enda we, tsi ndami. Yendzi yendi, ngamhana. Eza kuna udjuwa, uhana ndziya itso ndayi. ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Inge tsi nde zema za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ne she irumbi shahahe. Tawwabun, mwenye ukubali tauba, ikao yetsahwazo, ye ukubali Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakimu, ntsina yo udjuwa namna namza, ngudjuwa unamzi ikao yefanya zumbe zahe, kapvatsi mushkili, baada yapvo, apvwesa iyo. لقوله إنه لمن الصادقين، هذه الجملة الخبرية مؤكدة بالشهادة والقسم. Ngedjawo, nge isisiliao, nge tiniao nvu shila ilapvo sha, إنه لمن الصادقين, yauka ye hakika ngwambo sabuzi. Ngadjo harumwa masala mandrwadji. Mdrumshe, wena ngola pvona wena. Epvanu pvo alapva uhana ne mwana ulo mbani au kudjana. Awo ndzia mbili. Eka amba ke mdrumshe woyi. Ngamumhano, nane mwana ulo ndani ngamumhano. Yapvo, mdrumshe ngulapvo, e mwana, tsi waho, wehifa, kana urithi, yehifa, kuna umrithi, sha mdzadze wahe, heni namna yontsi pia mdzadze wahe nde udjo mrithi. Mana wanazioni wamba ukaya, harumwa masala faraidh, natsamba mdzadze apva inu bahari, apvo sha lo baharini lazima shike na mwinyi, apvo mdzadze ipva. Eke mwana woyi, hazalwa, hahuwa, ngena na mdzadze wahe, ngena wananya mdzadze wahe, au mathalan, mdzadze wahe hadja hafu, yeye, wala mwana wa haramu, nde udjo rithi mdzadze wahe waye she. Mana apvo ngurumo mpande mbili harumwa mirathi. Ngurengo daraja kaye mwana, ngurengo daraja kaye mbaba, baada kapvatsi mbaba ba, mbaba nde djakatsi. Yo nde heli hadja harumwa mirathi. Yeye mwana ya haramu, yapvo ngulo ho huili. Ngulo ha daraja kaye mwana, ngudjo, ngulo he absence, upvatso mbaba pvala djo mziya. Pvala hadingo paro haswa pvatsu, wana ndo koziya mndru. Mana pvanu harumwa mirathi, heni sa pvalo wandru woziya wandru wandru wadji. Wakati wewe mathalan ulo na mwana. E mwana wala yahafa, wewe utsiyo, wewe utsiyo. No mbaba waho ngena mo. Ba shila wadjo nikiwa ndo tsi ngo nikwa mbaba waho sa iyo. Pvala mbaba wangu tsotsu baba larenge. Yo nde heli ya mirathi. Mbaba waho ngena mo, wewe nde wahafa, wewe nde wahafa, mwana waho ngena. Arende dje. Ba yawe mwana waho, mathalan, ilamba indwe mwana waho ya irantsi. Mathalan, yadjoka ulazimu irenge wewe wontsi yo pvala, yapvo mbaye, ngutsotsu baba la mbaye, nde mbaba waho, mana mbaba waho, wendo wakauzao, la hadja keli. Yo nde heli mdzadze yadjoka, yo nde heli fulani yadjoka. Wana ndo wadjo wananya mdzadze na indini, wana wangalia answabati, angalia mafunvu yao, yao masala kwa yo angaliwa, baada ye tarika. Eka ngazifanyiwa ndrongoo za kikweli, zo udjisa, zipviswa kisharia. Khalas. Yawapvaha ye mwana, baada ye hazalwa, ngudjo urithi mdzadze wahe pia. Eka mdzadze wahe, ngudjo urithi mdzadze wahe pia. Eka zihunga, eka malaho, eka dja, ngudjo urithi mdzadze wahe pia. La mani, eka utsuzilo. Yapvo mziya pvala mbaba, no mbaba we kati. Mana yasa arenge place, yapvo nge, ngurithi ze pande zo mbili. Unu, yapvo. Ama yo tsi damu ndjema, mndru atsidjo amba badi yapvo ngu ndo zindji, yo tsi damu ndjema. Yo tsi damu ndjema. Ondo pande wa unu. Apva mndru ngwambo, mimi, tsambe mwanamshe yafanya zina. She mwana ulo ndani ye wahangu. Apvo mwanamshe ngudjo lapvisiwa, she mwana ye wahaho. Ngudjo kana na mdzadze wahe, nde umlelo ngaipvendza, she mwana ngudjo do urithi, ngudjo do mrithi, ngudjo do mnika hindru, ngudjo do mnika hindru, mana nani mwana. E mana kamba zile nde, ukamba zila ukaya, mdzadze wahe hamira, nge aka ukawona zila, yo mkinishia. Mdzadze wahe hamira, nge ukawona zila. Mdzadze wahe hamira, nge ukawona zila. Yapvo pvanga we istibrai tsena, ama ndelo wanazioni wamba uka, ye utsitso linda waona, eka mathalan apva mwezi, harumwa ye damu waone eka pvala hamira, kadja mira. Wadjo angalia ze ndrongoo zila. Na iyo ngendao kisharia, badala kale mndru ende afanye échographie, mba tsene tsangalie sefinika pvatsi ndru pvanu endeni. Ngapvo kaswas, ngapvo ndrongoo za ajabu, يفعل الله ما يشاء. Rimwone sana. Kaida ya baadhwi ya gharaibu ajabu zapvira Marseille pvanu. Pvanu, ola docteur, ufanya échographie ya hodari, upara professeur, ikao nde mhuu wa wandru walo harumwa étage ila, we lopitali ila. Sha uwo, ngapvo mhuu, hanaye, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikao hata kizulingana na tone, imbapvi ye yanike. Baada pvala, ngapvo mwanamshe, yakao. Mwanamshe ola kamziro, endo ha dokteri, ende angalie. Dokteri angalie mba. Mwamba ka wewe, ngawe mziro. Pvane tabu ye mwana woye yakantsi nayi. Na rimwangalie mifumo idjao ye kayi hali nda inu, kayiri yatolwa. Ba ngudjo kadja lawe ende yakantsi. Na mshe ola hashemeza tamba pvi ndzima nendo hundra, amba lazima atolwe. Enza. Hata baada omuda ula dokteri yakaza, mwanamshe hende, enda mwangalia amba ola mwana yakantsi nayi, awa manga rimtowa. Hatowa ola mwana, amba pvapvo ndo kamake. She mwanamshe ola baada hende ngena ndrose zaki, mndru yamira. Dokteri amba pvapvo ntsu elewa. Sha mndru pvia la timoni rende rangalie za mwezi. Sha ima pvapvo ya kiasi ya mwezi, mezi mili miraru. Akantsi hata muda wo. Hambia dokteri tsena, ende ula andila mweza pare. Yo ndi apvala ola mwana yatolwa, apvala mwana yakantsi nayi, yakantsi fuzi lahe mwananya. Pvala ngapvo wasa ulo mbali. Ngapvo wasa yako mbali. Ila ne mana mbo yakantsi nayi, mana tso kantsi fuzi dju, aka kantsi wala ne fuzi. Wala nde akawe. Mana mba kantsi djira mbwa, amba la, yo, amba la, na mwangalie. Ende angalie, wana djo ndezi ndo. Apvo nge kwezi. Wamenisa mna kofa ne ndrongoo, sha ngapvo ndrongoo watsozidjua. Zo nde zindji. Yo wanga peko tsombo aka wewe, maudu ngodjo ufa. No, eshi unu hata wadzihe ya zamba. Sha, ndizo kweli. إن الطبيب له علم يدل به إن كان للمرء في الأيام تأخير. Dokteri ena ujuzi Mngu akomnika, eka mndru ngena ntsihu zo enshi. حتى إذا انتهت الأيام رحلته حار الطبيب وخانته العقاقير. Eka ze ntsihu zisa, dokteri utroshewa. Yala malalao ya itswa, katsumonesa itswa, ya mba, katsumonesa mba, pvao baki ula. Wala doka dokteri mwema sha, leo basi. Makosa hayo. Ila listi ya isa, apvo lazima ipvero. Ye mwanamshe ola, hadja ze mwana ola, salama, salimi. Ndo la tsukaonea, ne madokteri pia hende hadja rende. Sha wana pvayi baki ye mwana. Ye mwana, ula yazalwa. Ana ula, maneli ramba. Eke mwanamshe, haparo lolwa randzi. Hawe mwanamume haparo lolwa, hawe no hadi ya ezina, ye mndru ye ufulwa mawe hata hafu. Ye ufuliwa bwe hata hafu. Endelea koka. Na iyo yakauyamba Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Yawe hukumu ya ele bwe, idja harumwa ze hadisi za Mtrume, harumwa sunna. Ya hukumu ya ele, ze mbuda, idja harumwa ishiyo sha Mwenyezi Mungu Subhanahu. She kisharia, zinu kazitsanganyiwa, baishe ngapvo paro zitsanganya. Ekisharia zinu kazitsanganyiwa. Yaani mndru kadjuremwa ze mbuda djana, yarudi tsena yafulwa ne mawe. Imma yafuliwe mawe, imma yaremwa ze mbuda djana. Ne ze mbuda djana kutsuremwa uka, nari msikini ye leo, sha ngoremwa ukaya, he kiasi ya eze ndrongoo. Ka wewe kudjaparo zifanya, leo wazifanya ho mbuda djana. Rawe, ndo wazifanya na wena. Neze mbuda zinu zo djana, Ba ishe zo djana sha katsule mwa kinyama, edila. Ula Afrika, baina ya Kenya, Tanzania, Uganda na Zaire, ntsudje kanga wa ntsi zindru ati kozo ufanya. Asi, ngapvo adhabu ikao, eka ufanya kosa, ama uviole mwana mndru, au kosa kuu. Basi ngapvo adhabu ko mndru nikiwa yo parwa kiboko. Kiboko, ngore mwa utsungo. Utsungo uwo wa faru, cordon. Inyama tsashi la ikao, eka ngashendao, ze nyonga zote, uzudwenda zetsagwadja, vaneshe nyama isho sho ifumatso, sho kashiono. Na usibu. Halafu wo ndo ngudo utsungo mndru aremwao. Sho utsungo wo weremwa mfumo ya pvo lala mba kudje shinda wadju. Tsi adhabu za kinyama heli. Mfumo. Pvane kore mayo, wo mndru entraîné wange, wange dumo tuwene sport, no la nyama yo hohwa, ya dora wandru hitswa, ya dora wandru hitswa. Wo mndru ka ngu paniyo, ndzima basi, kudje dore mwambi usiku. No, ndzima. Ndzima. Yapvo ika ibidi uremwa, we mndru wa pewu swafi, heni mwezi wa 6 ndzima. Haina mwezi wa 6 ndzima. Ba wo waremwayo amba ka weremwa, yapvo mfumo wetso lala mba. Mana apvo hunu upande wa mbani, ugabuha pia rema pvadja, ugabuha pia. Zandani wo utsungo wa inyama. Sha pewu, koremwa. Eki Islamu, tsi nde heli. Kiislamu, tsi nde heli. Ala tsi nde urenge mikodo ya mivwavwa, udjamba ka, mana tuna tsonko wejo, shede. Para ngiandzo kazi, kazi. Kedja pvo mndru yasoma, nasoma hata, sha ngiandzo kazi. Pvane ni ndrongo ngiandzo mwinyi. Kazi na parwa. Edjanga. Tsena, wanazioni wamba ka kazi mpaka yake yapvo sa djuka uremwa. Ishe leo la uremwa ya tsidjo djibi wa dozi djisha, na si za adhabu. Baada yapvo, kadjari mwezi nguda zini. Amma thayib, amma ndende ramba rume loga, thayib na thayib. Mndrume yalola, na mndrumshe yaparo lola, ulo na mndrume. Wanu wotsofulwa mawa hata wadje wafe. Yene namna ikao ndo Usilamu wapanga, na wanu izo zifanya, na mwesi yo mpaka wake wa kweli wao, wadje, wazonese Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wazonese Usilamu, wa Wasilamu, udje unge ndzia, wo, wawambie, yauka inde ndzia ndiko fanya. Na pvanu mtsitshedjao, ano wakati mwana mshe akwana amba tsifanya zina na nulawa, shele unula, liya pvayi mapsychologue, madocteur, zana, izo pia zofanywa no Usilamu. Izo pia zofanywa no Usilamu. Usilamu, ngolazimisho mndru yatunde randzi, pvanu ngena akili kweli. Hadjuwa ka ngudjo fulwa mawa hata hafu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ola mwanamshe hadja hamwambia kafanya zina, Mtrume hamba namwangaliye, ipvale na akili kadjadjuwa mo. Hadja hamba kadjadjuwa mo. Hamba namuzise wandru walo karibu naye, wandru huze majirani, akili yahe ngiyo ndjema. Omndru kubali kweli hadja fulwa mawe hata hafe, mndru amba afuliwa bwe. Sha ye waye wadja amba kana nifulwa mawe, nge mwema. Idhan leo, ka ulazimu, mndru yahondane, na ithibati, ya ize ndrongo zo nono, ngesa ila, yadja towa hukumu, yaho, namna ndiko fanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu. الخامسة. الخامسة ya tsanu. أن غضب الله عليها. Ndo uka usi wa Mwenyezi Mungu umshishiye woyi إن كان من الصادقين. Eke mndrume wola ngwambo kweli. E mndrume yambe mndrumshe hafanya zina. Pvaye mndrumshe hamba ka mimi ndjazifanya. E mndrume hamba Mngu nanangamize eka nambo ndrabo. Pvaye mndrumshe ngwambo Mngu nanangamize eka wewe wambo kweli. Eka wewe wambao kweli. Anu ibakeli hanu. Eka wana mwanamme wani mwanamshe woyi. Wasa walapva, osoni pvala mwa wandru, bayi pvala kapvana twalaka adunga tsena. Ikisharia, Wala ukwaduka pvadzima tsena hatofa hawo. Hatofa hawo. Kwadja uririhiza wanu wadingo rantsi ze twalaka shenda, wadise ne ntswa pvili wedjudusa mo. Mana apvo Usilamu hauhifadhwi sheo sha mndru Islamu, haina usiku kuno bale mndru mshe haho, udje undjilo wandru wambe narilapve, narilapve, narilapve. E mndru mshe, wambaliya, wadja tengweni, osoni mwa wandru, mwalapvisiwa, pvala mwetimizishe ilapvo, kapvana ndola pvala tsena, pvala isiza pvala. Ketsina mezi mili, wala miraru, wala 10, wala kapvatsi mnashoni djo ishandjiyo. Ihisa pvala. Avi. Izo. Ya manda wanu wa uchafu wadja unu leo, kamnungu lalo ne mndru mshe, hadi aviole no wana. Haina mndru yalala na mwana yalo zungoni mwa mndru, haruma alayi yapvo ya haramu dhumani. Avi. Wala lazima mbo adjuwe itolwa haraka. Itsidjo timize za saa mbapvi za baki. Mana pvo baki ndo wadjuwe ne zilemo. Ha, yo mbe umbi, kadjo pvanu ngedjo timize. Yo mbe umbi. Ayi wongo ndo atsayi. Awandisa unu ngutoka za unu. Yo mbe umbi. Yo kena maslaha, bayi kapvatsi wandru maadui. Harumwa indini, hama ndo wafanya suluhu ya ndo, elayi. Kawe mbaba maunu mdjini, una mtso msami, kapvana. Ha? Wana. Na mana atwari, pvanga weza Mungu izo wandru watsona haja nizo. Sha ngapveza wo wana, na ndeza wo wana. Psychologiquement, mndru yendo violewa, yena capte. Ye udja bloqué hapvanu. Haina mndru yendo violé. Yo dja ika ando, anda waya, pvanu pvo, ya, pvo zafanyiwa, yo urende hawambiwa, hakakandza wone mwanamme tsena tofa. Kadhalika ola zifanya. Eka ndo fanyiwa zono titini zimkentsi, wone hatwari ya saa. Yoka yeye, ola mndru yazifanya, yapvo eka djiviwa mpaka ndo watoto wala, mana température ila, itswa nele beya lila. Eka température ya 78, yetsi nde température ya mndru ulo 20. Apvo nge yeni saa, yetso ruda zubuhula tsena. Ende u, amba ngamnwendo. Djadja dikore. Pvahe wala pvahe azifanya ola mbaba pvahe. Eka wana ndetsa pvala ndo yawazoweya, yapvo basi. Ngodjo mwenda pvatsi ngozungula iwata ya malala ze nkabwa, pvala mtsotsa hawala. Mana we alona aye katsina température ila ngedjaye. Awo ngwandzo pvanu ya charge batterie. Mana ovuro aye kotsutosha hula. Ovuro aye ngo hamande waye mndru mshe aye wa mlola. Hayizo ze ndrongo zinu Waislamu, wanu ndo hatwari. Eze ntsi matadini. Eze ntsi matadini. Wana pvala hale wado ulo hawa. Ika fikira ndjema. Sha wadja waiziya, wamba ngwadjo pvunguza wana. Sha eze ntsi matadini, wandru wala, wotengiwa mahala, wayantsiwa, wadoliswa hama mbe na mbuzi hata wafa hawo. Mana kwana usomesiwa hata warentsi zila, kena ukiri, kwana uborantsi. Kono du. Wewe ndo nikwa umbe ule. Unikiwa paka ule. Shodi waze ladha ya ikame. Ye ladha ya ikame, ya ikame basi. Nozo tsi zondo. Sha ngo ndo nikwa zile pio dome. Apvo nge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hifadhi wanu, ne mabaya yanu ikao ndo yaliyo, mana yo hatwari. Na wo wadeka weka usaundi ya mndru ya we mndru wo kati uroha harumwa ze ndrongo izo. E mwana, mbaba amba kawetsi mwanangu, amba se mwana mndru kawazima. Ewa no mushkili nguwo. Ngapvo hukumu zindji pvanu. Mwanamshe nge mdziro, mbaba amba, mwana tsi wangu. Amba tsi waye, na pvo nge odahoni. Katsulo. Awe kisharia ndo wala ulalo pvala. E mwana waye ulalo pvala. Awe. Tsi wawo nge roha, الولد للفراش. Ande na ahir al-hajr. Yo hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. E mwana wahe ulo pvala. Kuna udjo ka pvanu, udjo ambe ka, ami pvanu mtsoza lwa bashi. Nge roha wendza. Haizo mwana woyi yandjiya woyi, woyi tsi wangu. Woyi yetsi wangu. Sha fulani na fulani na fulani, wo wana wangu. Sha woyi, ule wa baba ha, woyi tsi wangu. Abadi. Atadjaza. Na ibada. Awe sharia ngashina matsizo naye. Shina matsizo. Badi, eka yeye, baada hamba zila, wende tsena, ngwalapvao, yambe ke mwana woyi yetsi wawo. Shotso vuliza mirongo djau basi, idje munde pvala, yawe ngudjo hundra, harumwa keti la kapvasa ndja. Ngapvo ila uka, ngarilawa pvanu mi ne mdrumshe, ke mdrumshe we yafanya zina. She mwana ulo mbani, weye wahangu. Ye udjo ulapva mdrumshe, ye ndola itsindziha, na we mwana ye wahaho, udjo djo kwa mdzadze wahe, udjo djo kwa haho, udjo djo nguriki, adungu ze hukumu zontsi pia, zadunga pvala, yo ndo pvande, wa ize ahkamu, sharani. Ama zinu pia za izi lapvo. Amdru dunia wende mdrumshe haho. Wende mdrumshe haho, ndo ulo na haki, wende nawe nayo mahakama. Kutsina ruhusa, yorenga mwana naye mdrumshe haho, udjo amba narende ralapve. Kutsina ruhusa, yorenga wanasho haho, au wana mdjomba haho, udjo amba narende ralapve. Inu khasa, yahe mdrumshe haho wawe, ndo mwendo mwalapve. Wala ngwadjo lapviswa nondo mawe kangwandzao. Eka ngono mbi ze pvira ziharaze. Sha kutsina ruhusa ya wabala mdzima pvala, ambe amwendo nalapve pvangu, dje rifanye djao. Eka wewe pvapvo, undjia, wamba mwana mshe haho, hau mwana ne mdrumshe afanya zina afanya djao, apvo isho udjo uremwa ne ze mbuda 80, ama kutsina ruhusa yopvewa, wende walapve ula, harumwa she lapvo shila, mana shila ngashilao. Ye ndola ikao ipvire baina mdrume na mdrumshe. Na pvala ritimize hadisi ya hanake ka Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamwambia, kana, ka wewe Marthad bin Abi Marthad, utsilole mdrumshe we ba kadjalingana nawe, utsilole mdrumshe we ba kadjalingana nawe. Haya. Yo ndo mkinishe mdrumshe pvahe sa ila wiyo. Mana ame masala anu mati. Ame kana am. E mdrumshe ulo mbani woyi. Ye. E mwana. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khair. Warongozo wandru walo udja tsidjo renge ze mbio rantsi zindre. Barakallahu fikum. وزادكم حرصا على الدين إن شاء الله تعالى. E mwana ulo mbani woyi. Yetsi wawo sha yetsi mna haramu. Yoki. Nde mana ramba leo ngarisomeze hakamu. Woyi, yetsi mna haramu. Na wetsi wawo. Sha ye mwana. Leo ngarisomeze hakamu. Yewo yeukaje. Nde mwanamshe yenda pvanu, yenda aviolewa, par exemple. Yetsi khiyari yahe, sha aviolewa, hangu, e mwana ola adhubu. Mdru mshe amba ka kweli. Wanu wandru wa nsamvu walala nami mwana adhubu. Yapvo yetsi wawo, yapvo mwana uwe kaparo mna haramu. Sha kana udo urithi mbabahe tsena. Arilamu kwezi none darsa leba yo muhimu. Kana udjo urithi mbaba, iza he yetsi mna haramu, udjo urithi toujours, ndzadza. Mwanamshe ende mahala, haswa mvu, halala na mndru, hamitsa. Ngapvo basi. Ngapvo masala mandru ati tsena, atso mna haramu, yadingo parwa shubha. Wandru wende mahala, ama wandru washesao, hau harumwa feti, ngwalala watru pvo tasi, pvaka mndru pvala mkaushiya, afikiri ola nde mndru mmaye, Baada ze mdrume ola afanye zo andzao hata. Wendo na mwabala sonda ola mdru atika ka utokola tsine mdrume. E mwana ola yo paro shuba. Awe, isho tsi sharia sha leo. Sho sharia. Shilo, kama Qur'an, ili, ya baba wala mwanamshe kutoto amba naam. Mimi wangu ngamlapvo. Keka nde mwana ulo mbani. Woyi kweli tsi wahahe, sha woyi tsi mwana haramu. Woyi mwana ikao hatsotilwa dja, sha ye tsi wahahe. Iyo yomkinisha. Masala madziro kabisa. Sha pvweni pvanu pvatsoka enda apvo, kapvatsi bundjilio la dawo, wala la mdji. Izo yamini nde zendao. Izo yamini, ka ngamlapvo ha Mungu, zinu zikaenda dja, zifanyishe namna fulani. Tsimwende zani, yauka, woyi mwana hazalwa. Katsina mbaba. Ikawa mwana woyi, udosoma, udosomesa. Sheka na uso. Ta Umar ibn Abdul Aziz, mdra Mungu, Khamisul Khulafai Rashidin. Ende, parenda Madina, enda undre imamu wa iwo, undru mnaidjana, imamu wanu, masha Allah, ye mwana naidjana, ne usoma mba. Sha wala maskini yakana mbaba mba. Yatsiswalizo msiri wa mtrume ka. Awa haraka na toa. Yakana mbaba. Awa yatsiswalizo msiri. Ledji ilo ne hifadhi, na, na, na. Ya adresi mbi swafi. Na harama swalizo. Na toa, na toa, na. Idhan zila ndrongoo za kiwajaha za dzina, yo tolwa. Mana yo pvwe dini sheo, eka ngenizo. Mungu adjo rihifadhi, insha Allah Taala. Yo nde heli, wola mwana yakoka. E mwana wala baada hadja, tsimwambia ni kama no Bosnie, Yougoslavie, wakati wala casque bleu, wakawatsambalia. Wamba ngwendo wawasaidie, na wala kwenda wawatimize. Basi baada waroha, wafanya bundili, waparo wanazioni wa hole mengu wa kiislamu. Iwo Maka, Madina, Masri, Qatar, haina pvanu pvaka mndru yasoma inu. Aparo ende. Kafanya bundilo la wanazioni. Kana wanazioni zaidi ya 50,000. Wakauzisa ndrongoo ndzima. Wala wadofanya ze twabiya mbi we majeshi wala, haina mndru wako violo wanao. Wadja pvaundi wana haramu zaidi ya 70,000. Wana. Halafu wana ma Yugoslavies wakaandza, pvamoja no kawo marasisti. Watsokaandza wawatre gazi, wawaue piya wafe. Wontsi piya watoto wa aya ndzima tu. أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Amba kana subuti. Mwana asule na ndrongoo yatsotolwa irodja, amba kana subuti. Yo mandrongoo nyangu, amba pvamwe kubali, katsi ngodjo rengele sazi ilo, ritre pvala, ripvise. Amba la, katsudu. Angu nadjaliye pvao. Ala. Wallahi, watsidjo angamize dunia. Mana, yo mbe umbi, shendi aka. Wadja mwanamshe. Paka mnu. Kabla ye mwanamshe. Wakodja wauwa, he amri ya wanazioni wao. Wadja mndru, e mwana yenda afanya zina. Mwanamume. E baada yenda afanya zila zina, wala mndru mwana yadja asiwa. Halafu baada mwana asiwa, baba yauzisa, ambe pvanu ndrongoo dja zinu zifanyia. Mndru fanyiwa. Zinaona mbaba, mbaba tsi mndru yasoma. Baba baada ngudo uzisa wala, ambiwa ukaya, yaka uzani wala mwambia wandru wasoma. Hadithi ya pveshela na Abi Huraira, amba ukaya pvanu, e kawaida, eka mndru afanya ndrongoo dja zinu, mndru enda, afuliwa bwe, hata hafu. Ambe eka tsi ndizo, ambe eka tsi ndizo, wala ko mwangamiza, mndru enda atowa mali, hadjihifadhi. Mba mnge na ntowe mali, nihifadhi mwanangu. Wala mndru, ne afanye jitihadi yahe. Enda atowa mdjazi huru. Atowa na mbuzi 100. Zike fidia yahe mwana. Halafu ye alama kakendeka kutuwa, baada ende afanye eliyo. Ende atowa zila, kazike fidia yahe zina zahe mwana hahe kwakafanya. She mndru yalele dju ilo, tsudjuwa mangapvi ndapvi, halafu ambuka, Mtrume ngo msirini, sela rambia hata ende ha Mtrume. Amba, ya Rasulallah, tsika udja nuzisa. أن تقضي لي بكتاب الله. Amwandzo namzize he shiyo sha Mungu. Ye ngwambo Mtrume ka namzize, isho nde shedja na Mtrume. Ye mwana hangu, كان آسفا لهذا. Wewe ndo fanya hazo hahe. Halafu baada akafanya hazo hahe, enda hata ola mwana hangu, hadjibwa ne mndru mshe woyi hamrenge alalane naye. Walalane naye, afanye zina ne naye, tsiuzisa. Alalani. Na pvanu hadisi ngapvo tsika ifupvisa. Sha dungane na mndru amba ye ndrongowa au urongowa. Pvaye mndru amba rongowa. Pvamba ka urongowa wewe. Pvamba, rongowa wewe. Hau hamba rongowa wewe, ba wewe uso mwana, mi أنت أفقه مني. Sha pvo tsika uvira ripvire haraka, haraka, haraka. Shelewa rishiliyawe, ka iparo yo ne riwaya. Baada yapvo, hadja fanya zina ne naye. Halafu tsiuzise mwana hangu ngudjofanyiwa. Tsamba ke mwana hangu. Yapvo ye hukumu yahahe, ndo fuliwa bwe. Tsiuzise namna ndjofanya hata mwana yahifadhihe. Tsamba ka tsena mdjo utowa mdrumwa. Tsitowe mdrumwa uwo. Basi. Tsitowe mdrumwa uwo. Awe mdjazi uwo. Baada yapvo, tsimtowa, tsitowa na mbuzi 100, ike fidia yahe ye mwana. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ezo ila, amba ka, wala mdjahazi, ikao ndo wamtowa, neze mbuzi 100, neze mbuzi 100, ngodjo redjeziwazo, mana izo tsi nde izo Mungu yahamba. Ye mwana wo ngudjo remwa ze mbuda 100, baada kadjalola. Sela Mtrume hamba kaya, ya Unais, djuwa wende waone mndru mshe woyi, eka kweli hakubali ka halala ne mwana wa woyi, enda mfule mawe hata yafe. Enda mfulwa mawe hata ye yafe. Baada yapvo, mana iyo nde heli ye yahamba, wola roho la Unais, yende, enda kaupvitse hukumu ila, ikao nde yakao lazimu ifanyiwe. Lale djenda ule, ila hukumu, na amba pvaka mndru yalala ne mwana, hawe mwana yalala ne mdzadze, ayi mndru mshe ali. Yapvo ye hukumu yawo, ye paro kwa wakati wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Kedjapvire namna iyo, sha ale pvaka urithi, hata mndru urithi ye mali ya mbaba, ye bainga pvwado urithi wandru washe wa baba hawo. Bainga waswahaba, paro bala beramu ya pvira harumwa bangwe, tengwe, hado ipepadja, wamba inga mndru iho nenda, wamba karitsudjuwa. Amba pvane beramu inu, tsilumwa ni Mtrume, nende na uwe mndru ikao halole mndru mshe wa mbaba hahe. Tsilumwa ni Mtrume. Au nge apva mndru zoni katsamba mwenye. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ramba mwanamshe, eka ibidi yaremwa ze mbuda 100 ne mwanamume, wende yatsulola, yatsulola. Sha wakati pvoka ikhtilafu. Mwanamume yalola, enda lalane ne mwanamshe yatsulolwa. Yawo mwanamume, ngufulwa le bwe hata yafe, ye mwanamshe yaremwa ze mbuda 100. Hawo mwanamume, yaremwa ze mbuda 100, ye mwanamshe yafulwe le bwe hata yadje yafe. Hama nde hukumu ya inu, kana hasifa. Adofanya hazi, oha. Apvo masala yao, ngao basiti, upande huo. Upande wa kilugha, ya pvapva ngaridjuwao, enamna ikao ngaripvirao, upande huo. Mana amba kana hasifan, woyi aka, adofanya hazi, yaani, ohao, halafu adja amfanya izo. Wo ndo upande huo. Upande wa pvili, ndo upande wa ye hadisi ikao ngapvo kaidatun shar'iyya. Kahaina mndru yafanya ndrongoo, yadhwanike ze ndrongoo zila nde heli ila, yadja pvenushiwa neza kweli zahazo, yapvo zila handani yafanya ila batwani ndruvu. Kaidatun shar'iyya. Yo kaidatun shar'iyya. Woyi mwanamume, woyi mbaba, haamini, kayetowa ze mbuzi 100, yerenga na mdjahazi wahe, hamtowa huri. Apvo yatowa zindji, utowa huri. Utowa huri, ngazo mndru yatowa huri. Wo mndru yauwa mndru, wo mndru yafanya. Nwe mwanahe yatsiremwa, nwe mwanahe yadjo husalimiana adhabu. Hendo mwiso, baada yadjuwa ka mtrume hadja mwambia ka unyazo ze mbuzi 100 remwa, hadja amba ka, hadja kafanya zindru. Au mwana hende akauremwa ze mbuzi 100, halafu apvuli. Ye mwanamshe, yake mndru mndrwaza, yakana akili, yakana mndrume yakafanya ushafu ula. Ola nda kanda fule mao, hata hadja lawa hunu duniani. Sha ramba, yauka ze ndzo mbili kazitsanganyiwa. Eke mndru kudjoka uremwa ze mbuzi 100, yeka fuliwa lebwe. Eke mndru kudjoka fuliwa lebwe, yeka remwa ze mbuzi 100. Badi mndru mdzima nde atsanganya, Sayyidina Ali bin Abi Talib, haparo rema mndru. Ye, ziremwa ze mbuzi 100, hada fuliwa lebwe. Ashabi, watabi. Hamkaushi yamwambia ka, yengo fanya ndrongoo zatsuparo fanyiwa, pvamba ka, pvale lebwe, ila nde heli mtrume yahamba. Halafu ze mbuzi 100, iyo nde heli ye Kur'ani yahamba. Yapvo tsina mza he Kur'ani, tsina mza zena he sunna. Tsina hadi, azambeli. Sheka yiri nde ila handani, ya Umar na Uthman, kandzima basi yotosha. Swa nde mawe, swa nde ze mbuzi. Ne mawe ne ze mbuzi, yo tsi shwa, sha nde hukumu, amfikiri, tsi mi yako pvanu yapvo kiasi ka mbelewa. Tsi mi yako pvanu yapvo kiasi ka mbelewa. Kapvanu ze mbuzi 100 zaho wahe mavala, labda rabia vivi, ndo twenda haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo baada ya dua hukumu iyo, hadja haredjea. ولولا فضل الله. Naam. ولولا فضل الله, ingetsi ndo ezema za Mungu, عليكم, pvwani dju, ورحمته, ne sheru bisha. وأن الله, no ka Mwenyezi Mungu, تواب, ye mwenye ukubali tauba, baada ya tsaha msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ukubali ze ndrongoo izo zontsi pia. Yeka mndru mme, yamba ye mndru mshe yafanya zina, yenda hata hadja amba ka la, kadjazifanya tsena. Ye yapvo, ze ndrongoo zila zamba zila zo samihilwa waredjeziwa la, yeka wasawa la, pva usoni mwa wandru, apvo izo wamba usoni mwa wandru, ndo zidjo urengwa, na mandeli rahamba, kapvatsi ndzia kisharia tsena, idjo bidi iwaredjeze harumwa ndola, le dzina la ndola lisa ibaina hawo. Mwenyezi Mungu ndo awafikize kheri, insha Allah Taala. Kama Mungu arihana mwata maudu, bi idhnillah. Basi na kiswa muhimu, na nde kiswa ya Mtume Mtume swallallahu alaihi wasallam, wakati kama maadui wa Mwenyezi Mungu wende wamkaza bala la zina, halafu kiswa iyo ngapvo yamba hora djuwa maudu, kama ngapvendze, na maudu mfumbili, rikana mimiadi tsena, nuonesa albida, ze ndrongoo zeze bida, wa muhtawayati ya, no maana nikao ndo zilao, ye kiasi ridjo shinda, pvande uwo upande mdziro, mana ngapvatsi ngozifanya igozi sha nvu, ngapvazifanyao haini, wendjezao, badala ina wasomwa, sha insha Allah Taala, Mungu ndo awafikize kheri, bi idhnillah. Sha apvo iyo apva raka usomesa ndeze hukumu zinu, eka ngapvo swala apvo ngadjo zirenga hata wakati wa ya adhana. Allah wa Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. نعم، بسم الله. Ye fundi, halafu haishiya ukaya ye mwanamshe harende itrendwa, baada wase nda amle, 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 yapvo, no, kende, kende. Kedjake. Awe mwana uziso kari. Ngapvo fundi ya ishake mwana mshe yafa neliyo. Naye wola mwana wola fundi. Atswenda arenge mwana mshe amremeze mbuda djana izo. Ilo daba wotsi fundi. Ilo lo para daba. Daba. Abdu Allah, Abdu Rasul. Kazi, kenda kwa nimo. Tsena mtu nomo swa. Eka na ula, fika ulazimu yendo ya remwa. Yono kwa zanzo zine mahakama, yashitakiwa, yathibitishiwa, yazifanya nena ndopvi, ngese lake ukubali. Nge pvapvira una mzi, usukuta fanya ndiyo. Kazirendwa. Kazirendwa. Etso rendwa mndru karende. Nakata, baishe fundi waye amsoma Kurani. Pvanu ne mndru ngena place yahe. Baishe fundi waye amsoma Kurani. Katsina ruhusa. Naam. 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 Mfano, mze wangu docteur, aka tibu mndru, wakati kao, e mwana haka mwade hakuswa, ende hata mdzadze wahe mwana, ende hata na dhurukaya, eka mwana waye ende hata mlolo, e mahari yahahe, yahe tabibu. Hata na dhurukaya, eka ende hata e mwana woyi, mlolo, Kaye mahari yahe mwana woyi, mdjonika. Afika pvaho na mdzadze hafariki, mdzadze wangu hafariki. Sha, mwinyi hantsi ze nadhiri ngozidjuo, inadhiri yuka. Mwene nadhiri ya mndru uziso, haringa wa mndru akamwade, halafu akaya nadhiri, mwana akamwade, halafu adja pvo niswani mndru pvayamba ka, eke mwana yewo avuka tangu lolo, ye mahari, yahe mwana, yahe docteur wu. Ikifika mushkila, eh? Ikifika mushkila. Motse mahari yotsi hayi, baya djambe mto. Yakamba mdzadze, sha tsi nde mwana. Mahari yo ya mwana. Ye mahari yo yahe mwana. Mdzadze amba ndrongo, eka mdzadze, amba ndeli Mtrume swallallahu alaihi wasallam, amba ka mndru utowe nadhiri ya wa mdzadze. Mndru utowe nadhiri ya wa mdzadze. Eka ye mwandzo asaidie mdzadze hahe. C'est volonté. Eka mwandzo asaidie mdzadze hahe, ye mahari yo yahahe karema. Ngena ruhusa yamba ka no, ye mahari yahangu sha tsi ya mdzadze hangu. Sha ngudjo tsena ha usaidia mdzadze hahe, kulaliyo yatsitaabie, yadjambe ukaya mimi ngamtowo ye mali inu, nilipvie mdzadze hangu izo yahamba. Ngena haki. Ngena haki. Kakandza udjuwe ke mahari ifu pvo yafa kedjafa. Ye nadhiri. Nadhiri nge mlindao. Ha? Nadhiri nge mlindao, mana ngena wana. Hama ndawo, apvwesa yo ikaubidi. Ye atekeleze namna. Wallahu wa rasuluhu. Naam. Naam. Suala langu kwezi, ngalihusu ne, ntsi mwana kasoma bana husu zina. Nanga djoka Komori si masilamu. Sha, nibishira hangu kalitsu rembe ya usiku Mkomori ya hukumulwa hasibabu zina. Na mkinisha kayazo ngazi fanyihao. Naam. Nge kwezi fundi tsikandza tuwe, rikao halula mdrumshe, hadja usiku ha, pvenishiwa ukaya ula mdrumshe hafanya zina. Ha, ya usiku, hadjihuru, hula dahoni, hasibabu usiku. Sha ye mbaba mwinyi mwanamshe ola, hadja yatsaha yadjuwe, ye mana ula mdrumme mwana yaroha. Bali hamwambia ukaya mana roha ndo ke mwana haho hafanya zina. Eyawo ngapvo ndo ola, hau yawo ndo le tsindzi haho. Non, non. Ah, mwana muzizo, hau mwana muzizo, hau ka Komori takadjaparo na hadi ya zina. Kamdatu biswa kimbuda. Esi ndio kauzisa? Wana djofanya ndoa? Ha? Kadhi? Ha? Non, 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 non. Wanu kadhi kadjadjo fanya, yo fanyiwa sha ni daula. Daula ndo ko hantsi kadhi. Wanu heni fanyao, ishendao dzina la daula. Samngonelewa, ila nde mana usho ndo ko tage, wala raisi we aliyo, shila itswa. Eka hwibi, apvo shenda na shi, tsi nde mindru. Sha itswa, hakubali. Wenelewa, eka wishiya, wo shishiyo. Udja ngo zambo, ama tsi zishiya. Sha mwanda pvo itswa hakubali. Inde mana mbwa raisi, wende she itswa. Yaani zipvirao piya mpaka ye yakubali. Sisi hudjuwa si wandru wadjema yatru, so djundari pvala ritawaliwa. Ne mndru aritawaliya ye ntsi Isilamu. Na baada ye ntsi Isilamu, yeka ntsi Isilamu. Sho wazee watru, baada Mngu awadjaaliya, wo waka Maisilamu. Alhamdulillah. Wakati ya dhuhuri, laaswiri, magharibi, ene mbapvi wakane. Anga wano hozindru ati Komori ngudjo towa zaka za fedha na dhahabu. Sha zinyama tsi ndo za Mkomori. Katsina. Hata katsina pvupvale, ulele zinyama izo. Nga undru pvala tsodo kantsi ye. Kapvatsi ulo na mbuzi 400 mndru mdzima. Apvo ngonelewa? Sha alhamdulillah. Neka nge nizo, kadjeri utoleha zaka, ye masharti ya zaka. Mana pvo ngapvwazipvehao mahame, ngapvwazipvehao mbude, ngapvwazisambazao mitsamihuli, ngapvwazilomba-dji, hari wandru watsidjo zidjuwa. Na pvo mpaka zike pvadzima. Wala wapveshe wao pvao, wo wedzi wa ruvu. Eni mbapvi waloni, wotsodo pvunguza. Hendi, mana wo lipvwa nayi. Nde mana we ba. Eza kweli ndizo. Sha nge ngwalipvwao ndo kwadjadjo hila. Haizo hula kudjadjo linda uone adhabu. Au hukumu. Wadoka uguguru hale. Tsudjeka uke midji piya. Yandru sha ndo amba gungu. Ko mndru tsulweze nguo. Apvazwa ndjeni na itsangu. Azunguswa no mdji apvahana misizi. Hadora salamu eni pvanu pvalo tengwe. Salamu alaikum. Mi nde bungufu, mi nde nafanya, mi nde nafanya. Ngapvo wandru ko zifanya wola wa mdji waka kwawadja tsena. Ngapvo ko fanyiwazo wo fahamu. Wapvangwa nene pvawo fanyiwazo. Apvo wata? Sha iyo hadi yaka. Na iyo hale ikaushangaza. Mana nde Mkomori azwa Ngazidja kasiano Ngazidja wao. Yawo iyo yepvira, kapvatsi mndru udjo dja lolo pvanu. Yeka ukonda nyele daho kamili. Le gungu. Ah, welo, ka ukonda nyele daho kamili. Ndo amiza fulani ari mwele gungu. Ah, utsenda iyo. Haizo, izo, ndiza kauka ena mne. Sha pva fitsa mba ndezi yoni, Mwenyezi Mungu ndo sitiri. Kawazi mnikao upango ndrongo, hazitundu, angalia na ila fasuli ikao ndezi ba. Wao, izo ndeza kaupvira upande wo. Ungwadjo rwafikiza kheri. Shaula hatru. Shoka, yeye haonana ne mdrumshe. Haonana na baba ye mdrumshe, hamwambia ka, mwana wafanya zina hao. Halafu ngwandzo wamwele kalima wilo lo twalaka. Non, non. Yamwambia ushamfuli. Ndotsoka ikali djaka kweli yotsi haki miyambie mbaba mdrumshe eli. Eka sharia mdru ambe mwanao katsina mwendo mwema. Hau ntsu mdru ambuwa. Sha upara mbaba umwambia ka mwanao yefanya zina. Ngapvo lugha la kulia. Na pvo ngawe na wana kutsudjuwa izo wadjo ufanya. Ngapvo makalima ya urongoza mdru mdrumwa mdru. Mana pvanu wandzo udjuwe. Leo ulole mwana. Sha pvanu nge kudja lole mwana, itsoka lazimu umpare mbaba. Baada ngawe naye ngo mparo mbaba. We mlati tsena mpare mbaba. Kwe mbaba ya mbaba. Ndo pvanu kwa lazimu wandru wakati. Hawandru walelwa. Hawandru walelwa. Ana pvanu ravumbwa na haramu. Kaondo wa. Ndo entraîner wandru we tsimbezeni. Sha wandru walelwa kwa lazimu ende. Wala mbaba ye mdrumshe hawo, Ola ngena makamu mparo mbaba, baada pvusa ulole mwana, ngena daraja ya mbaba haho. Eka mbaba haho mnashioni, pvaye mlimadji, eka mbaba haho mnashioni, pvaye sarumaya, eka mbaba haho mnashioni, pvaye mtengeza nkabwa, izo mbali. Sha nda ina daraja, kwezi bo mbaba, sa zipviri. Ngawe naye ngo mparo. Ngomano naye ngo mparo. Kurantse mwanaye ngo mparo. Yo nde ka lazimu wandru wakaye. Tawana pvaka pvatsi ndrongo ufanyao utukuramu. Sisi riko shioni ka usomesa wana hatru, basi ndo wasomesa dja wendini. Basi apvani mwana ro shioni yahenda, ramfundisa ka mndru pvadja, mndru pvadja. Yeriona apvaha, nguroneso ka ngutsuweze ngo pia. Ngapvo kweka uba uripelano nasi, hata wo hangu wapvala mare, wariti, yaani wariti pvontsi. Kawende mndru andedjeza dingoni ntswila na dodjifiniya. Yandziya natsupvenua hunu nadziha, apva mimi ngami makini. Kwa mwandru djangu djo mfano. Kwana mfano. Ana pvanka pvatsi ndrongo ziwa za pvo tsi ndzifumu, ana kulya. Tsi ndzifumu. Izo nde za habari. Sha eka no ka twalaka, twalaka ni ndrwadji, twalaka nda wamba tsirantse mwanao, au hezina izo tsimrantse mwanao, hau kaufanya taaliki, ka usiku ndrwamba kaufanya zina, yapvo yo twalaka. Yo nde ndziro nde taaliki, harumwa masala ya twalaka. Pvanga wende shiparo taaliki. Sha ngetegemeao yo shambo pva yadjuwe. Eka wendo ha fulani, izo twalaka. Hata ntsu ila udjuwa amba kaenda, yapvo ila twalaka amba ila isa iroha. Mpaka ambe ni ndrwadji tsena. Sha pvana shile ifungo sha isa shisa. Eka wendo ha fulani, pvatsi nami. Yapvo. She pvatsi nami akakusudia ndi, pvatsi nami pvo nahamba, hau pvatsi nami karidungana. Hau makani mao kapvatsi kadhwi, wala mufti mdru fasiri, mpaka yaparwa waye yadje yambe. Ishiya. Eka wendo maulidani ho pvatsi nami, apvo izo twalaka nda. Epvanu pvatsi nami dje, pvatsi nami ka, anamba kayenda, hau pvatsi nami karidungana. Ilo kalima dzima lelewe hao namna mbili. Welewa? Yo ni paro kinaya, harumwa ze twalaka. Ambe ka indja mndru yarenzwa nvu, kangorotse mndru mshe weyi, tsi ndizo ngodjona. Ngapvo mirenzwa nvu tsena, itsona maana, amdjo roho anyo kakudja mrantsi. Hayi, mafitsi. Roho, ha? Ha? Amdjo dja ndrwadji. Hayi, na tsina djo kubaliwa mbele. Eka amba nguwe mwana mshe wawo we. Sha kadjamba ngwendo ya muwe, nde kamba ngumuona wewe mwana djao. Wesa iyo ndelo. Ndelo wana kwezi? Allahu Akbar. Naam. Swala la sa amfikiri ilo disa. Osela ke somo ono kule. You know? Bo mza mungu tsolindwa. Kwezi, wamba? Wala mbaba we. Longe ya chini. Kwezi? Marahaba kwezi. Suala hangu ndo ukaya, baada ya nakamwade na tukaundo uroha. Eheli wo kodo azitekeleza djana, baada ya ze djumwa, nurudilengeza, sitawaza, sibuwa radio Gazelle, sido ishiya ye mawaidha wakati wahe djumwa. Hata eka ye mndru ayo mimbarini, sido ishiya hutuba. Amma ye swala mi tsidungu, mbe apvo ngamwandzo ndjuwe yapvo kwezi. No, yo nde wadjibu ya mndru ikao katsudjuwa ndo djumwani, ndo dunga ila shiari. Ndo dunga. Yapvo kutsina nusu hata ye swala ye djumwa, eka ndizo ndzo udjuwe mfano. Kepvo nishiya we radio, iswali zawe, yapvo mimi ngami harumwa swala kutsi hata. Kutsi hata, sha utukuza usiku. Ngwendelewa kwezi? Utukuza usiku, no utukuza usiku muhimu. Mana yaumul djumwa, yo nde ntsu Adamu yaumbwa, yaumul djumwa, yo nde ntsu kiyama idjo ima, yaumul djumwa, ngadjo ndja mbepvoni, inshallah. Yaumul djumwa, yo na saa ikao amba Mungu ya udjibu ze ndrongoo pia. Yaumul djumwa, yo na fadhila zindji, ili yo, yaumul djumwa, Mwenyezi Mungu ya utukuze, ya itukuza. Sha izo amba izo zontsi pia, kango yelo, udjipanga, hata upvahe marashi, urende djitse, upvahe mafu, pia ze adabu za djumwa pia. Zila shahare, ze hutuba zeni, zila pia ngo ishiyo, na zo ndjema, iho ndo tukuze djumwa. Sha raka djandi harumwa swala. Sa mwonela kwezi? Sha utukuza. Na yo tsi ntiti. Yo tsi ntiti. Usiku wa tsombo uyele. Ghuslu yaumil jumua, mndru yaele djumwa wiyo. Yaani, ngawa, ya mana ila swala ya alfajiri. Mtrume hakaono hamba, ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ze suna mbili za asubuhi, zo kheri hane dunia ne zilo ndani mwizo. Ndeze suna. Ye farudhi uyo ngyonga. Kena bishia. Mana yo yehambwa, awandru wendza roho ntiti amanda azinga twamba netoshe. Netoshe. Aunge mara julwa, rianso la. Mwana ndo mwandizi, ha? Naam, sir. Ok. فصل في المعاشرة مع أصناف الخلق والحق للخلائق من واجبات الخالق أوجبها علينا فرضا لزوما عينا. فقم بكل حق لله في ذا الخلق.